E fatalafatu sa mo le nei vaenga o le tautua ma le aunaga ia le tatunuga o lea ua tatuagaʻi mai o lea ua asafareile ia po o weekend ia Samoa, New Zealand ma Australia ma nisi vaenga o le laulagi a le fetoʻa matou agaʻi mai i le asotofi ia la tatunuga lea se mesili ma le viiga i le atua ona o le fuu taʻitaʻi mai le lau tausoifua ia ma souola tatualia mai manuia lenei aso le asafareile i nisi vaenga o le lalolagi ia o le ua asotofi i matou faafetai i lona agalelei e leoleo ai ia lau savaliga ia ma saʻu foʻi folauga tatou mai ai le amataga o tausaga ia le o tatou aulia manuia ia toe masina o loo totoe ia tatou taumavae foʻi lea ma lenei tausaga a ouiga matalasi ia o le tausi mai ma le leoleoga a le atua i lou soifua ma lou ola ua umatu foʻi feʻau o le aso nanafi o lenā vai aso o nā masina tele ua mavae atu aua agaʻi mai agaʻi atu i le o gatotonu o lenei masina ia lea foʻi ua foliga mai tatou latalata foʻi le o gatotonu o lenei masina ua o le asofia lenei aso sepulu ma le fā io ia o le foʻi tatou tuvae mai le o gatotonu galemua lenei masina tatou agaʻi e fole ina tatou agaʻi atu i le faaiuina o e masina lona valu ia faapena lava ona tatou faagasolo atu ai i le masina lona iva sepulu sutasulua ia e o nei galo ia e iai ni mea lelei ni mea lelelei ia e maise lava le nofo tapena o Samoa i le malo tutoatasi ia i le otoenā ma le laina ia le filifiliga a le atunuu ua leva ona taupoina ia ma moe manatunatu i ai e maise lava le ngata o le au tapuaʻi ia ma le au fai ekisi ia o le au latou foʻi o loo tausinio i le mai le 5.8 o i tumālō le atunuu ia o loo tapuaʻi ia uma e Samoa ia fafu tapuaʻi ia tuila manuʻa faiga filifiliga Samoa tutoatasi ia a o tamafanau foʻi Samoa sala lausolo ia i lenei lalolagi lea ai ma sesi o faapea o le o manatu atu ma faufau atu lafo atu tupe a le toʻatele o nisi e soasoani atu i o latou sui o loo tauvā ia faapena foi fesoasoani atu i vaega faaofai ia la le tele se tala i le vaega le seʻi vagana ua amata tatou pokalame au manatu ia tatou afe i lo tatou mataisili e na te faamanuia e na te puipui ma malutia ia le tatou folauga
ia mai se fo ile tautua lau si fonga tai au fo ile nei vaenga o le aso whaftai tele le atua lo mātou tamai ia ua mātou au via fo i manu ia le nei vaenga o le aso o ngā tutonu le nei masina pe tasilo naso ia o mātou pa ile le aso sfuma le lima e o ngā tutonu iai le nei masina ia malona whaafwai no marina ua manawa mai nisi o le whanau fe au mga aduenga. Marolo pia whanau mai ia o onga, ia se i o le masina, pai ungo nei masina, ia o na tapena foi o le whanau mai le lato tuanga umila, i le toru masina, o marolo ai le vaitemi o le tau mawhanwhan. Ia o lea ua mātuanga mai i le temi e tue fo iai palea onga. Ia ore nei aso, manatu foi o le ua fo ia tu nisi sa usu i te au mga aduenga. Ia o lea ua mātou iai le tau fiafi o le nei aso. Ia mafuta maia lua ngang pa ia tau tu rua ina se au unanga o le awhai nei. Talo tamai o a mātou whare tonu mo mātou leanga. Ui mangalo mea uma i lo wanga le lei pai pea. Ona o Yesu lo mātou di ima whao. Mene. Ia, manatu sa moa ua mai ar tatou tatalo ia le lei ar tatou amata mea i lo tatou matai e alunga le lei ai ia le tatou tutua ma le au aunanga le fo i lo tatou fesili i lo tatou atua wa o ia le silafia o mea uma le ai sou silafia le ai sou uiloa yo le la tatou fisili i tatou matai sili ia e na te au maia ia ni mafaufaunga le lei ni mafaufaunga tamai ia mo le tatou savalinga o le ni fo'i vai aso le ua aso tofi nei aso whareile ia nisi vaenga o le lalulangi ia o Amerika lava ia mo na territory e a fia ai ma le tu isa sae o le tatou watu Samoa ia o le whainga maro tutuila manua ia e launga tasia ma le maro tele o Amerika i le whaitawina o naso. Ese o nei tūla a o aso ia e ono e whoringa tutusai ia o le aso tofi le nei ia o le aso tofi fo le nei a Amerika Samoa. Ti e wangana ai ia le tatou maro tutu tasi o le na o lo uaso whareile i le so. Ia e ui lavala o le ese ai le mwhaina aves na au maia ia le ese o taimi yo e whaitau ese ai le ngā luenga ua uma o na tu matamanga a le tua yo ia tatou Samoa o a ngā luenga oe o le Samoa o launga ngana o launga nu o lauanga i whanua i uia ina ese anga i whanua vaenga o le tatou anu ai launga tasia i tatou i le anga nu o lana tala le lei o lana o lana ngangana era na pule ala val ese o tatu taimi ia o aso a tasialo na fatinoina o tatu lava o Samoa o le Samoa no matter what we are all Samoans to se mea lava tatu tio iai pe iai tamatiti ua lusi la ngangana le fena vesea pe le loa fa Samoa ia aioa male foi male identity le na ele ngata o lona o ia o le Samoa pe le o maua to e maua ngana eta sina ba ngole identity e ta o tele te tau fai o tatu tangata e pe fa pa manatu ia tatu fana le taua o le ngana o le mea lofa a le atua i lo tatou fo i tu ainga le ali tu ainga o tatou o le Samoa e lai mātango fia ia le ni fo i vaenga o le soifua maleola ia ua whapea o na tatou o iai au tatou anga i atu i le whaiunga o le ni tausanga mai ala le tatou tatalo ai o te toe whatalo what Samoa mai
ia tu i maunga te tele se ia pa ia maunga iti o le lau au sina o ta ma tina tua ua no fo fale i latou ua ua o matua tausi ia o isi fo'i o ta ma tina io e le'i o o tulaga lea po 70s 60s le ua tatou va'aiai ia aga'i mai lalo le 50s le ona 5 tausaga ia o ugali'i talavou tatou o mai lalo le 10 10 20 o le tupulaga talavou i le'i faitaito'olua ia se ia pa ia lava se ua pito i titi o le tatou atu o mawhai o le whanongonongo mai whatalapatu ia le tautua lau si fonga o le taia fou o lau tau ona masani o tui le epa whaafitai li o sua ia ma le tatou au nanga si fonga o le taia fou ia o i fo le tatou malo masani o le so ia o le ta o le ono ona mafita mai lea ia o le taimina o le tāna o le tasi i tutonu au ki lani i New Zealand. Ia me. Te i o wa ai atu po ua ia maua le tātou ia. Leo ma senti e tātou link ia. Pa mai moe tātasi ia ona ngai mai lole ia le tātou au onanga o le ni aso. Le aso o le toi aso ni nei momoa. Io e piu ta ua le toi aso nei momoa o le aso nei e whaamuta ai ia le tātou le savani o loo whai nei. Le o loo i vai maunga wha. Ia le wele vai maunga wha te tonu le ua ta pena ia me te mine ia manga ia tuloa i fea. Anga ia tuloa i whale ata wha. Whale ata wha lai please. Ia. O le ua to titi masalo o loo whatino ina ia le roadshow i le hall le kalesia o le community hall le kalesia le asfitu i le whionga lalo paia ia o le sola o loo o pe uma i o the second from the last. Uma lo lea anga iloa i whale ata wha ia po o le whionga toa mua saina
o i fo isi pitonu o le whaleta wha. Ia o le atupi o le nā lela o le ataula iai ia le whamoimoe o le nei aso. Ia matatu whamawai atu ilo ma le road show 5 vai aso sa whaatino i nai. Ia lefo i tautua ma le au nanga e le o se ngā ruenga le titi sole. Le o se ngā ruenga le titi. Va i o tā penanga o tā avale o uta e lau lunga ma ave lalo ave lalo ma lau lunga. Al mea tinoa, ia sa whiwa i ama ave ala tu atu pa. Te lo temi a mautua e mo moe. Mo le commitment. O le commitment ale tangata ua nau e whai sana tautua mo lona tunu. Ele o whapaole o na whai. Ele o whapaole o na whai ua tatu wa ai a mata mai la waisawai. I le vai aso mo mua se i o tatu tau nuu mai le toe aso ne. Ia po le toe aso e masani e nanga nganai upu ata mo le toe aso nei mo mua. Ulangan whaaptaila i le atu. Ele ngata i tā penanga. A o le to e sea mai o latu temi ma o latu ainga. Io e tasi le nā mea e wai le eini moni incentives. Le eini mea tutongi fo i e whapea mauni ni latu pocket allowance pea e moe ese maru ainga. Le aise me kau lesinga pena ese pocket allowance le eini incentives. Pea fo i mo i latu ia pela o ne tu wansa ke le moe i lo ai pete io e tongi ia io tu pete tongi o e company vanga le ia 5 vai aso o moe e se lisi tangata mulo an sei vanga na o ia le savalinga i lona i tu malo io nalu le su ia ta ilo ia po fa pena on au le winga o le loto fatasi o se mau poponga o se mea, o te lola i tangara komumu, a o tangata e moni le alofa i lana vang whauwhai, ma lona wala auina o ia o le awhai mata i tai o Samoa. Le la stomu, a limava i aso i lito e o e ba aile ainga, ia e lua vai aso na isa vai, lua ia nei tangata na aigua, o le o toe iai to tonua, ia pensau se vai i poru whalawlawa le ainga e mea tato watu to e ton o isi foi ia ia ira le sui le o matemine tele iwa ai whatasi ia ta ion te u whatase mai au pe awa pe e se la vai ia le sui na te watu o le fionga ia kula ia po seu manu ta iro tu se sela o vai au te va ai fatasi ai tenio te vai fatasi tu ai le afu le road show ta iro pena te wa misi ate ai te va ai fatasi ia kula i kula i tu le mo pai mata de la tabu nei ilona fo ilona Seuman. Ele ia atunu fo i o iai niona fo i tuatua noa mani tuatua ni o le mawhai ai ona anga i mai e salo tala le whai atu whase mai au sesi e pe whasao mai au sesi pe apa pe salo tala o te le iwa ai whatasi ia ulea i whai mata Seuman no tamo ilon Seuman e sawa o PCC. I pelo vina lo tala. A ole mai ele savalinga i mai sawa i o mai temine i whawhetai i le atua. Ua ulia manuia le toe aso. Ia. E moni, sorry, sem kua whinka hulungo, Penderman, e sao. Ia a whai olo i tutuila, ia le nā. E iei le langona o te le uloa po le aso ata e au. Te roo.
le aso tai au ia o le a tuua i loa ia le tatou umai le tatou le so umai le la ua wharontu lo le o mene malanga mai tutuila le whatanuina o se whai unga tamai o se whai unga poto o se whai unga sili lona to mai wha le mafau e a fua lea e a fua monore toe ma na tu toe fitu tu nai upo le tunu toe fitu tu nai muniao toe sa ale fafao io upu o me o le whaamatala mai ai lea tamai o le tangata whia ngai malona tua iai me le fitu tu nai pai mea uma ma le tamai ia ai manei e fo ilona au mainga ma tangofie le au mainga e le fionga i le telefono po le tai o le tatu o le ainga whai e ai ma se alua io le o au mai e fua i lunga o mea i o tatu wa ai au mai tonu ma au mai sao lana whaalau i loa mai i a Samoa langa te tauna whai loa mai o lo ma futa tu foi tuila manua o lo whanolongo foi Samoa o lo o lango ina whatuatua i le atua Samoa tasi ia ai e mana tua foi Samoa e tusa lava pe o i tuila manua e ese whainga maloa te tuila manua ai ai lava le atu pe le maua lunga wha le mafau le mawhai e tuila manua ona nofo whainga malo e ko pansili ia mai lātou o lo whatautei le malo ai i loa o lo iai wa ese lātou sui se tō tasi e tō lua e whai masui o whainga malo o lapa le nā matutui e whai masui o kōwana ia ne i se tasi pe loa i mioi langa rua hanga i atu i o lātou lo whanua malau ele o le whamoe maua lunga o leo pe whai mai ua wha ese seina sa sae masisifu pa se seina le malo tutu tasi ma le malo Amerika Samoa e le mafai mai le ai se isi e nati ave sea le malo si anga o lea o lo tatou tofi mai le atu o le alo tatou tofi o tatou o tangata Samoa e sao ioe e whapena ia le afuanga lana o le manatu ai le tai fo i o le tatou ainga whai le whatuatua i le atua Samoa tasi ia e sa o le tala ia o le su faitau atua le tala a pae un po'o matitie ua leai se whainga palota a le tu malo pale atalua ina ua manu malo le sui o le Samoa ua poto ia le atinuu minga ta ua si wharinga le ua etua Wayne so alo ia na tongi uma e lua pasanga isi sui tau wā lo latu tu malo ia fi ai le sui o vaenga fai pui ia tau urungia Elon Peter ma le sui e whatuatua i le tua Samoa tasi mua au whaalele Mary whapowina taeu ia le ua saule tala o te li maua i aise whaamaninga ia la tatu o ia lea tatu ia langa o nei lean whapea la whaalau ilo ai ia vaenga umai o whamisinonga ia a whaila o le whaiunga le ua umai a foi pai upo ia tatu tadi ia pe whapea o le nā o rono vinga ua le atoa lai tu malo lima sutasi i sui o le taua telefoni umera i le ta'alonga o le awhainei o le tasi telefoni umera e nisi te lea so nā painga
paulan me utau tala whiangai mai, pe a whai sao ia le tala lua mai pai po. O le whaalea o ngai na uma ia le whatutua ia tu samo tasi. Mani he ropipi. A whaila sao ia le monau, ia paurana me tau tala tu mai. Ai, ua te tau fo i se tau o nei pele o to e lape ia i li tapenanga. Langa na o whaalongo ia i tala ina wa ametangi. Na fisilingia ele whamasinonga. Ia ni whamauninga, a watu ni whamaunia ni mautustusia petai. Ele ia watu tatu sui le tamitai o mua au whalele. Ia mani vaenga ia. Ia, pe o si paune na me ua lape ai, tau lape ai ia le tatu fo i le tapenanga a lea tamitai. Ia, pe a whakte whamaoni tala o tele o tala no atu, whape ua whamaunia le tala leo o mai pai po. A whape moni, ia, ia isi sina te whamaunia le tala. Ia, ona, ia, esa o. Ia, esa o le tala ua au mai pele e whamore mole, whamaria tulanga o tele maua, ia se tala, ia, tau toi whapena. Tau toi whapena o tele maua, se na paune mena ua ailena siva mai foi, ia le tamaitai o mua au whalele. I le siva a tamaitai tau wā a le whatutu le atua samu. Ana neia, na neia ili mamau te le atu no matno. Ia, ta ilo lai ni te ua tupu melea. Ai ase si mwhaina na toi au mai se wharinga pe moni. Ona ua ese role man tau plea. Ia, a o lea fwela ua mautino. Ole ale au wai ia sieli i o le fionga i lingua mtua ia ale vena ale. Ile latu whelo inga, male latu i tu malo, ia male bang male ainga wha whaile so, ia ono e luto na male laina, ia le singa ngase a le whitalenga i lingua mtua ia ale vena ale, o loo ia i te, ua te ai tua, tala fia le na ua mai ale lana le sailinga fo mai o fa manuina pa o manuia le ala o itu e lona ainga ia al fa tenga o le tulanga fulele o le malanga male pa lele e mafai ona ia tu le tenyo le palota i le tau fa no atu al tulanga le temile nei le pelo inga le so ia te tonunga i le nga fatia e le fitalinga i le ngoa matua ia ale o le nga fatia e le fitalinga i le ngoa matua ia le watung te fo inisila na ua se fatununga fo mai ia o le atoe ono sa ai ua mautinoa o le aulia ia lona fatasiatu i le vaitau o le whainga palota ioe ai mo terminate ia o se au pale longo le leifu le tala ua mai ua esele pai ina sui o tato i le whamsinonga i pale atalonga bai ui lea ia lo telepea i lato fatinoina ia le au ma le talonga o loma nei a le tato whainga malo au le fula ua sa morna ua au mai le whaalinga ua le o lana mai tutuila au le la fatino ia le po o le afoi o le lotu o le nganga whaafitai ua whaamutaina ia ma le manuia ia lea whaamoemoe i le 5 bai aso lea la whaiuina i le lotu o le awhai e le tim i le apia park i le aso le stona nei ia o le aso artaia ia taiau o le sfarile taiau le stona nei o le afa taunuina i le fale vai maunga i o na ua me i le tula sfuma le lua i le tula ia pe replace ai le malanga ua postpone le mai tutuila mamanua ia le fatinoina le lotu o le nganga whaafitai
ua whaamae aina lea vaenga. Le vaenga o lea, vaenga o tāpenanga, ma le vaenga o se vaenga whai ofo ina lo lātou ola. Tasi lea vaenga o le ola ofo. E o le sata o lewa na motu e se marona ainga, taru ai malanga ia. Wai le whaina o matoe fo'i mo moi le ainga. E ana i tanga, e pi o le mea, o le mamau o le mea iai kempai. Le enta tō mata iai i le aso sao tama. Ia, pi i tō te rao latu i aso sa i o latu ainga i whanau. Pena whai ale kempi i lunga i whia. Ngai ale pata. Ale pata i tupa i lunga. Le anda tō waile na meile latu io e. Ia, e o lea. Poi o nai sa api pinga na sa api ai le loto le tangata ua tuina atoa le loto ma po pau ma le nganga i lo lato walawina. Mo moli e pa te tele i le fionga le teitai. Ia, o le sui teitai, o le telefono, o le sui teitai, o le tiu oloa, ia ma ofisa o le whailau tusi, ma i lato uma. Ai mese fo o le fata waina o le o fatasi o le alii malon fatua tau yo ia mea tau yo me o le malanga fatasi o le umari ia le la ua tatu iai le toyaso fatai le atua ua ai wina manuia le fa moi tele ia e au noa ia mase kala vale on faloina Sukumonia i lau sumatule e pa whaftai awa manifatua whaftai tele mo le whasoa ma tangofia i le ne yaso manuia tele i a tiute ma whaiva whaftai patau whatoi Emma Lawson Jane Lawson Emma alo whatu silo o matua whatu ia waitupu ia malelua au whale Edward Junior Lominga patau whatu whapena foi ni whatalo whatu ia whapala puleai o afulio talofa whatu foi o pua situ ngā masaniai ia le whai mai ia pua so ia ko ke pepelo ma ko fake news o ingai refer ia lau tala pua o au o se wha ia leo manu feita o ina tu le news le ale le asi o tani mai le news pai o po leo pai mai ni se si o na pa ruina le tala le o mai langa lele i o mas fa linga ia tia ma lo tu levi HJFFM ia talo fa tu le pa ma na ia fa so fa tia tu i manu kau ma lo fa tai mei avito ia ma lo fa tai Okay. Ia o semu no, malo semu. Ia pataro pat fo il tatu tu. Fa fo winna tanielo. Tu le po pula I o lo itu tuila ia o le fa tai. Te le wa mo manya information ia. Lui Pesamino ngau am tanga sai right sa sai le am tanga sa over ai. Joseph Patu Lawano malo so fu manuia. Ya maptatu I Hamiltons halo fatu New Zealand I Hamilton ya malo fatai Joey papena foi I fipulea I Elizabeth Firo ya lena Saumuas papena foi ya Charles Sterling ya malo so fotule epa ya fatai fatalo foi ya le tautua Freedom to Filau so fu manuia la opinion tule pa ia malo tatu tau fai fa malo I le rofa mananga le leo tatu tua ia o te mailo suifua mal ola ia tatu o mai I le nei vaenga o le astofia matou aso farele New Zealand Australia ia Mesi Samoa na mata na nafile na fa tuai ia la upo kalamena po abu mana tu te toe a mata I langa ili na fa
vave no latu na po na pule na ua tare temi o te maroro na po ai sa o whanongolongo i le polkalame le TV1 na o mai ai le awori fo i e tolu o siri fo i le sa whai mawhai lau tusi o le presidente o le whamsinonga siri fo i le malo le la whamsinonga fia me le tutongi e nei le malo le fitu se lau whalima pe umar fo numera na e tolu kuata miliona le tupe na tutongi iai ele malo i le liwa pula a tila pula ia o le li fo le la po ale sa pule le fo i le nupi fa o ai fo le sofa siren o le siren non fa au ngalo e tia ulo nei ngo mua malo nei ngo matai me le fio ngo sale longa pai tu ngalo ia seu man ai ele seu manu lina ia masia tali io le li o e fo i le ngo Oscar le siolang Oscar ma dire ngo i pio la tu na pi o master siole o le a fo o le na tau o fa tu ale a fo ale HRPP no fa longo ale mo ata ele o mai e tau mawhai e wha manino a tili e pe e o mai e aua wa i mai ia le lato anawatau le o mai tau o mai ia le o momono mai le valele le o tala noa mai ai i le mole mea o le stock exchange ae ua latu whalangaina la le mole mea o le vanga foi le kasa kaponi o le carbon credit ila wala mata ia ima la uwa ai male mata tuto ai o lo fa pe lava ona fesoa ina ia road shows o lo fainei e paua le o la u le atu wala o le fatutua ele fapea ona o te lango ia la uan fai a o lo foi ani me fale tonu ena ba le vano alo ai ona o le tu langa foi le ua fei ua obvious lava le meo le ola tau faleanga ua pe ua maualunga lava le whaelo mai o le meo le o le tau faleanga taimi vai le foi la pe no utanu atu i le totonu dea pe o masters ia le la tu te tapenanga ana vatau ale HRPP le la bon tua e lungo TV a Samoa TV momu TV tasi pai me le la tu a faitula por tu vai tu la i sia la tu tau faleanga na fai ele matua i o mai fulele e pe o mai lama mai ia mea o lo o fatinoina e foi la auto e mai e male la tu palele na pai foi la tu tala noa i le meta o le tupe fou na o la i le mo kaponi kasa kaponi mana tu foi mai e o fanua o Samoa e le tai lava le tele o fanua pe a fua ia tunu te tele ia tunu tele nei te lele la tu le meo tonga vau e fas te lele la tu fasao ia e pe ia ona o fai atu o le mea fo le tatu te e fa pena lava le soifo me le langa tatu te fai ama pe te refer ia tunu e masani i mo meo fasao fa pea wa mo kesi fasao e fasao le kesi le tasirina me tau pe o le na matala noa tuai male economist
wala tolu la len tala no mai ele se se la tu ini fa ilunga fa pito ne tau economist ai o lela na matala no one of the economists wa fu ito dua e pito tolu economists esa pa ikitonu ole committee fa poe ale na ele na tau to lua to tolu economists sai to lua scientist qualified scientist to fa ia suetusi fa to lima to lua ia tasil professor na nei do mai sam to tilo la i master sina la tu faia ila na batau ale hita pipi fuala ile wali in sapu fa il fatu tu ile tu samu tasi e faia le na batau inta to lola ile e matua i bala i sini ma fofonga le la pi wo to a matan to fono mai ile wali malatu ile ngatanya la tu fa le ngaina ile kaponi le kasa kaponi ina ua falongo mai kasa kaponi is one of the new money o le tupe fou ai le papa ila vanga ile tio foi le o fai ele va na le mai fa mai le la ile fa le ile la tu ana tau ile o mai ile amtanga ale la fa to ai ile me mari sa mo le ya ona tatu talo ma fa manino fa malam e ia le mafofonga fo le o tele loa ile usole ia Oscar malanofo au mai ile atu tarsia i fa no melo pokalani o tupe fo le fa manatu le fa tu ile tu samu tasi ele o tala noa ini tupe o le remittance o tupe masani ele o tala noa ini me o tupe grants ia po tupe fo ie fa me alofa ele o tala noa i tupe maua tu le tiute ele o tala noa tu le pe o tupe o income masani na Samoa na ngaru lu ele ta pipi to sanga tele the same income na ngaru lu e fo ia fatutua sa mo tasi ile na ole tolu ma le iva masina o mea uma o la nga tupe na o la nga tupe fo ila ia mea la ta o tupe fo le e ngana ile fo fatu wa fo la ngana le ele ipua ina mai fo fonga o le HRPP o telo ngana ye pe fo la upule eternoi o le pule o Samoa o voters e fo ngana na e fou ina ua anga i mai le fatuatua i le atua samu tasi ma i la tau na tapena ina ia le tapena ina o le faia ina o le hita pipi ngana e fou ngana na o e Samoa tangata palota ma o tou o siseni o tou o pule o le atu ina ua mawalunga le pule tu le pa ai maulalo ali tau se fa ai le mele e fou la le mele sa o te uto e fou le ngana lea o oe tangata siseni o Samoa o oe o le pule o Samoa ele o se vai fa fai ele o se pale mia ele o se au le malo o oe individual voter o tou o pule o Samoa e fou la ngana e o foi la le mele o ta o le tupe fou e fou e fou la fa fonga Samoa lelan fa manino la lena na tala no mai ao le sunga le audian marito ali lava son tengi e mutua fa manino ai pa wale me le manino na tatu ile fa manino menga le tatu bang fa fa tatu tele to fa ia la ngatu pe e masani tatu o le tiute o tupe fa memoriatu o le tupe fa mealofa ia o tupe o le sifa o le waisa nga tupe tatu e pe o la nga tupe na ele o ta ua la tatu o ni tupe fou kasa kaponi tupe fou o le fa tau wina o le va lele tasila na ne
piua ua leilonga le tapipi na minoi ai I si vai sua lea aisea e le I tau whaatasi o latou mafaufau I le mea o le apa mai I tangata anu afo o Samoa o le pule o le atunu o Samoa fo e mwhaina latou fisosoani I le malo I se vaenga to ai titi mana tua fo e to ai titi atu le tangata e vaia le malo nai lo le malo to tele na le to lima sfuta sia tangata le sa fa il parlemene io e le tatu ta o le au fai tula fon a o tangata e feta wafi mafi io o lona winga e tele atu ona tatu sta ia le faita wafi o tangata ma tu opinions nei lo o to lima sfuta sia a o foi na fesili le la fesili le atu le so lima le atu lu fu le o masina ni oi la fesili le atu fesili le pule o le atu oi pule o le atu o tangata te tutas o voters o le atu o la tuna o pule o Samoa lela o le ata pena e fai le filfilinga I le aso rusmaliva to e foi le pule o le tupe fo fai mai la le tala ale li Oscar o le HRPP malana fai tauina o tupe fo it's very dangerous fa ponga le ia Samoa fai mai la tala o tupe fo o le HRPP e refer I ngaluenga te tele big projects very dangerous vai langa le wa mai le smaya Oscar malona le ilo e tangata e malama le le me na ta welo tanu fani big projects e atangia I ina io ia se meo le not so much of development ai o le meo le tom fai e fa fia ma maunu le loto ma le mafau le tangata io a o ia ngaluenga te tele e mauti noa ai le tangata tonu na te umia le fatonu control io le ana e sile fa maudinga o la tala le fai o ngaluenga te tele le o se ato tala noa mai I le walau papa muri fanua I sale longa le ua le to falongo to tala mai ai o le tano I fangaloa pauala o me te tele o pisa me tini to o le wafu mane vale mena ta o big projects I sila la o to Samoa I le faina te lo Samoa I mea ia langa e a faina ai au metotino ai sia o Samoa la vai ele pio America ele pio New Zealand ele pio Fiji ele pio o foi ele pio Australia e lava resources atunu umane e anga ai e tongi e tala fu mai fatupe te tele o langi Samoa ele ai mai o te pesepea mele io awa lava nei fale lela wa e fa fape te fa longo le tala na le Oscar Maria le ngoi wana e na tele I tupe fo I meu shareholders o le valele e fa ngas ia le atunu ato o ai e fia fai sanga share pai langa share I le fatauina so se Samoa I fa fone ai fesili ne ia le project le la fai o le fatauina o le valele mo Samoa le ai masesi ai le fia pelo sa isia yang fo la na metotino e ti o na valele e lele o na valele e se mai o siana metotino mai le ai la se Samoa e fia faia son sao I le tupe faulea le tai apa I ele mafau o le HRPP le ai falangolango I loans falangolango I mo meo o afoi o tupe fa momoli io falangolango I mo tupe fa mealofa grants io ia falangolango I tupe mo atu le tiuche ale o le mesilin falangolango o loans langa foi o ina tasile na pine pa mauna matuato I lalo popo ai ina ua malama Samoa
o te le le tala langa tu lo man SSIG le sa u yai fu te tonu e langa le mta u le metau ia o le metau le mta u alienation alienate ele o le tunu ia matula fono le LTRA 2008 leanga a to mo article se tele na ye lunga o lo tusi mai ai ilato ma mauti noi e le o le HRPP na tu sia tu la fono e le o la to na draftinga ia le tu la fono e ia le la to vainga o ye tunu Aole atoanga o whingo tu la fono na tusi ele ADB, Asian Development Bank. E a fua i sia mei, e turi loa ai long sia ufai mai ia Samoa. 1.2 billion le na o Samoa, le na o atu le malo fo tonu. Ua le whaina tutongi le tala. Iyo e. O le a lapa tu inga whamatala, a whape o le vaenga o le tausanga muli o le 2016 according to Tila Epa spoke fai mailan tala o le laun muli a Samoa fai o le lua o tasiono mai le lua o tasiono tasipitu tasivalu tasiiva lua sepulu o lua tasi e le i tutongia le aitala a fesili o te pepelo fai atu tolu tausanga lua tolu lua fa tausanga na tolu na tutongi e fatutua i le tua Samoa mai ai le 1.2 biliona i le fitu se lau miliona i le teme mela ngaka o facts mela na me ta manino me ta memoni le o te tana no twai Aure tō mai le tō wha fiti pe mai fia sene wha mtala mai le whainga formula tōngi nei tala tausanga. So ia tu te ola tau wha palea. Ioi, so ia tu te ola. E fele fua upu matala. E o whala le oria na safu wha mai lunga TV tasi. Ka ingo pa ia. Mole tau wha palea ia safu. Tau wha matala mai le fika fasuli miliona le ua watu ioi. O eka se whao ngā i le kaponi. I leo le mea le nā o lo apatu. Pau pe varu se puru miliona pe pau nā tupe at least le mau tupe. Tupe fau. Clean money. Esa. Ioi. Aira le manino. O ai le whainga malo nā ngā i atu i tonu laundry money. O ai le whainga malo. Ia len tau tino atu pua. Tau tino atu pua. HPP na nga i me tonu i tupe ele lea. Lea lai otu i le whatutu i le tu Samoa male la tu clean, new money, clean money. Ale fu filosofi i, pino whai atu, o le vocab lea, e fau. Lea le vocab, o le tupe fau. Clean money, o le new money. E fau le whaalongo la vanga, le whela ua oso i whaalawa i. Ma mai e lo malatu tala Samoa o e whaarongolongo pai mai Oscar o le tupe fōu le HRPP e maua i lunga o lea big projects ngā luenga te tele ioi le ari me o whaile ngā luenga te tele le na whai e le mlaiwa le te avea e le sia wo le maua lana miliona 2 miliona lana tupe le mau i whanua. Lena sua lau tatia whapea. Le ase ruma na i o Samoa ta oto mani le vale le pe ana whapea whatamuina. E iese taimi ua whapea mai ai a mea Samoa ua le mawhai e lau malavalele ua le toe ngā whatia e le wafo Samoa ia ni vati tele e anga i atu. Ioi, o tatu whamatalanga lava ia e whamatala. Ioi, e mau e sou le fasa, au fia tau sang. O fia tau sang o iele wa, ile the same location. Ioi. Tato whiola uma mai o iele waf. Tato whiola mai fui tasi se manuao e o fia tu tonu.
e tala feagai mo Samoa ioe. Ele lumana. O le hale tatu wawai le lumana. Wawai pe a o ina lava le income a Samoa, ma le tupe a Samoa. Ia pe a toe le tutongi e tala. Tongi le lisi e tala. Ai fai ele ai lisi wafu pe afana. Tua e tala fu le tupe. Ai sia, o le mema nini. Ua tatu te wha mo i Grantia. Langa yo mai mama noa mai ma noa me. Ioe. Ina ni fa se tia tatu o Grantia 4 biliona fai ele leanga lunga tele. Ma leanga lunga tele. Ai muri ane. Ioe. Langa o leta oto le RGRA 2008. E lema whaina ngalo la pese i le mele. Ba ai fo i o tatu whanua, o le taimi a e lisi e whanua. O le otoe ato toa le pule a oe le sa o Samoa. I whanua o lo vainga, lo nu, le oe no foma lisi i le malo. Pena le tasi pasene le rente e maua e oe le lisi. Le lisi e maua e tupe o le lisi e te maua oe le ona o le whanua. E iwa sfuma le iwa pasene e a ngai i le CEO at the time. O ai lava tula i mai i le CEO le nata imi. O ia e a ngai i ai i a tupe o le lisi le whanua. Ma once ai lisi le whanua e mia whapea. E le lalo o le malo. Apo i le no whai atu e tolu ai tu ai ngā whanua o Samoa. O le whanua tu mauti. O le whanua wha le anganu. Ma le whanua wha le malo. O ala whanua wha le malo. Whanua ia o le atunu ua pule ai le malo. E le o te malo. O in whatuna o te malo i Samoa ma whatuni on whanua. Nisi me whapena antu. E le ai se mea whapena. E le I whapena watu ia le Westek ma watu, le o tia mani ma whatuni latu whanua. E whaonga tuto ai. Na fōa I e le atunu. Na ave ia I le tuplea I ele to inga whainga le whaine. A iai whanua o le atunu, e lo toi whaongai na whafoi. E la mea ling koe whafoi, I la kou mea. Whafoi me li tangata e o mea. Le saora fast. Saora fast. La sangata atitia I lava mea. O le Westek. O le manda tau, o te abe siam Samoa ua matana. E atu le Westek. Nana me tong fai. A fai o le toi whangai ne whanua o Samoa. Whafoi whanua o le atu. Langa whamao ninga o lautala. Ele I o atu se government. Mani ona whanua. Not at all. Ioi. E matua I se sini lea whamoimoi. Ia le tatu atunu ue, le leile tatu whai mea ma le tamai. Tatu matamata tutoa I mea ia. Whai mai le li o Oscar manilenga oi. O tupe fou ale le tapipi e mau atu I ngā luenga te tele. Mata utia I o le natana. Mata utia lena te whaia malona leiloa. E ye tangata malama le mea. Ioi. O ngā luenga te tele Samoa. Nei manatu le tatou atunu e develop ai Samoa. E ngā tār develop o Samoa le vainga lea. Landscaping. E hotels. Similenga. Ioi. A le whai atu tatu porkalame. E au mā mea nei. Pe a lima vai li tangata. Pe a lima whaina tina e a inga o Samoa mai ai I whale alupu e tau I ale pata. E au male lame matango fie le oso to le tourist la tu le valele oso ile me le tu te femitai fe me tatu fe o tu no fale pi o mamau tu te loto e ma se parlangi e apoi e feel a mace I natu langa pena e pa walva e parlangi lo ke sa ule me ku ma wen me ia o lo te fie sa te fie I want to see the original Samoa tourist me o tangata te pau. Te wangana ai tatu tangata ta pau I o atu ioi. Wa nau mai foi ba ai I whafui me whapisori. Kau si I o wawe Samoa I tūranga pia. E o atu foi la. Me la nau mai tatu tangata whapisori.
mera ui sa mo so le pe o ni tatou mana ia tatou tangata lana tatou ui me na a o le tangata palangi tafao ele te ai lona mafau la foi o solo Hawaii e consider le island ai o so tu le Hawaii e o so tu i Singapore ia o na a o so foi la sa mo fa pensione se no so te fia mata i mea i a watu tala sa mo i mo meo o vai tu loto o mo meo o waterfalls o mo meo mataanga o ina toi fia watu e mata ai leo tatu tam fai e pio tu mea ngalu nga te tele e fai meila tari leo o saile o te iaso o no fa pele pa i mela le o loai ele o malama le o ia e tangata o samu e manino i le manuwa inga e tangata nei o mea ta o ngalu nga te tele ia vai fula ian mla vale le la te ua one of the big projects ngalonga tele mla le a to sira la ia ile fa mai o ai le kon kalatina na ngoto me tu pernada e cha pipi vai la tato ile le angal mta tio me ngai stau mat control ia fa o tatu pukalami le o tanu mai fo le tatu o mat pang ile nei vaenga o le Jeff ia o te fatalfat i la ufiona leota o si o fo ile tatu nu ia manta pukalami fa au i the fifth o stop Lela ua mata matatu sulu le tino. Tu mau le tau singa le atua i lau fionga. Ia o loo maua pea le malosi. Maua le soifua lau le lei. Ia tatu whaftai vi ia le atua. Ia i teimi umwhai ona au mai. E soifua i le nai tūlangi. Ia a u mata matatua u le nei tūlangi. I ui anai no tā wā i maila ma wā i basa. Au fai ele atua nei au wala e fai ai ona ta au nai e fola atu ia Samoa i mea e te tau ona tatu le manatua ma mea le te tau ona tatu faia e ala ona e pe ona iai whainga anisi po tangata o lo tau whase ai lo tatu nu fatal fatu ia sa no meia i le tatu ia palolo whai atu i le ta whatalo whaal na ua e molia i le taimi ua tonai ia fataro fatu fo ile pa ia mal mamalu o le Samoa lo fa peo na lala i so se i tu e fio le lalang nei o lo fa fonga mai fo i ta fata tanonga ia fataro fatu fo i sunga i fa fenga mo la tu faltua ai mai se le maave ese ao sina o tatu atunu lo fa peo na mai mo ina le tapo kalame ia manisi fo po kalame lo fa peo na fa nga solo te minei ai whaftai atu tu le epa ia wa ia fo ia le i lo sangsangi fia mai nei aso ia sa mata tu fo ia mali to ile amatanga po kalame malo lava le fai el faiva malo fo ile taulongolongo o le po kalame lava o mfai ona o ia inisi mfai ona malam lama fo inisio me o lo fai ngata ona lato excess ia il temi fo ile e tau mfai e whaalongolongo ia ia awa vea lava lau po kalame ma mea ua o mfai e ona to tele ua vini mai i se manei o se si fo i enko ia po se si fo i tu o lo o whamtaleina tuai ia le ia i tu ia ese le whai mai fo i le si fo i vaenga ia ai pe e maua le atoanga i se temi fo i pea e sau noa mai fo i lungal po kalame ia ole le winga fifiel na alta po kalame pe fa pe isa nga mo le malu le tunu ia ola talo fal na e to pita o to ile fatalo fo o mo na e saunia ile amtanga Patai ia mana tu lewa e fa pai mai lo ta nu ia male au fa ponga ia mata o fatalo fatu siu so mana tu lele malo so fatalo foi kalala Grace Sister o fanga filoa o Emma Semi ia semunoa talo fauso ia e te tau mai nei o lo o sa ia ta sio le mea na wa e sirafia e uta no vai atu o lo sa fai mai ia sio to fine Samoa o le sor to eso nei mo mo feta wina
o le savalinga lima vai aso o feagai ma le ai whawhai. E matautia lea fo'i whaftai i lea tua. Leanga o le savalinga na ui vasa. Na i maunga i fo'i vanu whangaloa le imwhaina o pasi lalo lea tu whangaloa. Ia. Na lau le lalo. Ioi, i tā whangai ele upo le whiausi. E le whapeu whaiatu e whiausi na whiausi la i lea ina o i maa. Ai pio le whamatala i lea. Le meo le tauti ngā e lungo le sau wā le vasa. O i sa vai. O mai o i wa afi manono. O winga ia maanga mo le tātasa i le malo. Ia la o tā baba ai le so. O le so. O le tau e aso nei mua mua. No watu na sa whai mai ia si uto fino Petrus. Pe sa ola vai. I nā i talo vai. Ia e si e sa ola. Ia, o le lava, o mana o le la ta amata i il vaenga leo. Ia, e pe o le la ta alwatu soromuli. Ta pai tau soromuli atuia. Awa le ua whai umai i le vaimonga wha. Ia, e mantua fo i o le i o ia se whilo inga ma whaleata wha. Ia, pe nā le wha umai ia, pea. Ia, o le la wha umai nā. Au le aso mulmuli lal nei. Ia. Ia, e po o ia lai whai u iai. Ia, ai pe whaftaia le anga leo le tua. O le asol nei ua wha umai fo ia le roadshow, ia. Po o le afu ta unga le ta uel tato inai. I me whapea. Konseti sistema unga la uachele. Ia, o le mana ia lawana nei. Ia pe ia na mua saunoa ia le tofa ia tulitufunga Fritz. Ia o se tasi fo i ua lewa na lua mafuta fo i kuno talonga. Moni. Ia, mana i o na usol na lewa i mai mua lama ia staman na o Eddie tuia vi, le uso o le ri leo tulitufunga Fritz. Ia o tulitufunga Fritz fo i la o le o ia na leo wa pulenu ui na i pia. O le tūlanga fo ila ia ona se e fola ia le tofa ia vaia i lana i fui sa unuanga ia ona lui fola ia le ia il fetalainga ia vainga lepa ia o le ala ua toi whai wiula o le ala e tati talanoa ia a la fatua whai wiurola ia le la ua se e atu i le tu al malo ua na wha uma fo ia ni e tulitufunga Fritz ia le whaamtalanga le ale tu malo ia la u se e le i se tala fu il malo ia awa e sa no fu ima e ta ua ia o le susunga fu i le alo le mali atua ia Peaches ia maunatu Peaches ia e whaingoa fu i nai i le awaengal na o Eleitino ono asteno Eleitino Michelle amato nei le si mai nei ia peila o silna ia eo pela alta silna uinga walai fo yo na tele na involve ia si to finele ia na ai ia be ele wangal na fa lolo ia o la fion fo ia Eleitino e pol pui el faldon mal veng lepa ia na ia ma si uso fo ia Juliano Price ia lo mata mai fo il tapo kalame ia ole mana ia la le anei la mata ia nei masalo ai langal na amata tonu amal pokalame tulepa ia o le faalau ilo atua ia ai tele nei vaenga man ia uia tulepa ila mata ina ua o le taimi o ua mata ona fai atu ia le si ufonga o laulian mali atua step up lo ia steine o Murio ia Ana Rosa mulpola Ana Rosa ia step up lo mulpola Ana Rosa mastamo o Onesembo ia o step up la to lualna pe fo ele o su ia la ua ia le faingo le fa la uloa ona le manula le si fonga o sunga ia la auli al mali toa o ana nei la no fa longlongo tuai illa to lotu ana po no fa longlongo tu la to afia na po fa pe ele tala le la auli al mali toa pe ala o ia la le la ngafa nei male ba i fale ta fa ona ele o
ona ele o awai ia sto ino ale vena ale. Yeah. O le a ina i Nisila i to ina wa malosi lona whatafa sangasin si mai mai. Ia ai ono e te tauana ia e tauana na nofo pe inei e whaisia kinga ma to e whaifale. Ia o atu li teimi o paloka, ho le le aso nufu riva. Wa o teltono le sauni to ina alu teimi le o paloka. E tauna iei o, ia e taua fo il mele o le awai o, ia e sili atu le taua le iei o le teimi o paloka. Ia, pe o nai melna lena o le nisi lam taupu na wha mau tua iei a neile le fasili fo ia tu mai taile o mona tu pictures. O le tulanga o le whalmai. O no sio nalo nai fo mai iei o. Ia, o tele la na latu stama whamatala vo i lea le tele o mea mana o mia. Ma nei a tele le tala lau le male toan whai nei. O atu le malo le na umatu nei. Fau ia le whale mai. Ele mawhai e tātou ono maintain. Awa o le maintenance o le mepito e silin taua. E kaunga ka aku le me maintain nei le whale mai ilo o le menga whau ai. Ona o te ngā whaunga lai o Samoa. Ai mana tua whale mai ia na whau ia so ia. E open fo ilele. E mawhai na matu lili mai. Ngā o le matua e uma i wha e fia fo i mai ia wa lai mboa le avanoa i mawhai i on tantala noa ma. Ia pi o le whaunga na sa tauna whau ai fo le tauna i nai mea hoi e mawhai i ona. Ia ai ona o le. Ia ai ona la o lea la ua whau la e maanga len whaua. Ia o le mawhai e le mawhai ngā fu. Continue ia le maintenance o le whalmai. E la tasi nā mea. Ia o la uwha alonglongo la nei le i whamtalanga al taitai. E whapea. Aira le toe tala umai lalo le whalmai la e toe whau. A wai si le atu te leo le me toe whau ima toe tamwhai. Fo le toe whaalia mea ua leanga. E o se mea lal na a whape tu atu ia le whasiton. E tala noina lal toe tala atu e lalo. Al whamua mua lau whai teimi nei. Al whamua mua la ave isa vai. Ina ia whau se whalmai le isa vai. Sale longa. Sale longa. Io. Ina ia whau le leisa whalmai le leina. Ina ia awaine i toe tulia mainga ia pia. Ia a tuli mai fo la pia le teimi nei. Ia o mai fo. O le fo i whale tonu whalmai ia pia. E si le matua whau le leise se le whalmai ina i sale longa. Ia ona sifi mai la ia le anga i le whaunga whalmai le i pia. Ia e pauale me o lana ave i le whatarsanga. Ina ia whaale leia mea fo i e whaongae nei fo mai manesis. Ina ia whaale leia mea na. Ia wa tasilina mea no maua fo i lo o la tunga. Ia e taua tu lole mai e ta mo e mai fo mai. Ia ta mo e me asi fo mai mana mea fo o tanga e. E tui ma mea na. E lei ni trolleys fo i e watu o umana. E watu i fo mai o umana no tu mai el teini o nes fo i le male trolley wa. O iei uma mea ia e whaongar fo mai. Ia e peo nei mena e o nā e whaalea i tono le whalmai e lau wawai e. Ia peo siau nā toe whai atu toe soso atu i le whaalau loa lea i wai monga wha. Mana ia. Ta o i leo te lenga leo ta. Ta tala noa i leo te lenga o le mea ta u le roadshow. O le a se ta ua e lau sila sila. Wape o nei fo i mea o mea fo. E fo nei mea. Le a sau baba ai le lau te lenga a fua mai a isa wai i wha solo ai i whaleata al watu i le ai ngale tai wha solo ai whalea lili. So o le lei motu e lua. Whamata le ase whalea onga olo whamatala i a te oe ma sa moa whaponga. Le ase tau o le mea e tau, o se mea tau whea ona whaawau e se vang whai ko se mea o le te tau on te whaia. Le ase tau o i o tātou tangata rau tele. Mata wharoa. Ia, tule e pa o i nei e tunu ui e nei, e ta o le campaign. E na o le tua e lunga o le tangata le ta moe
tautala mai le mai. I ona whaasinga la ia le tangata le no fotu la lo i pe paloko i pe le ai. O le me pito sili ona tāua ia tia ulmelia. Wa toi whafangu i al tātou wā le whēloai. Whaafasanga ai. Whaasanga atu tangata paloka, whaasanga mai tangata le tamoe. Mani. Whai atu le tala le tangata lea e tamoe. Agree ma el tangata le paloka, ia ma whai mai fo i ela na ia fo i whai unga. Whai fo i whasili pe amana o i whasili. O le si mea pito sili na tāua ia te au. Wa toi whafangu mai e le tātou tū ma le anga nu. E ui ana le mawhai ona pati le awa hoi lea i masangi e tātou. Ai ese le mānai o le mele ua i eile suinga lea. E momoli le awa, o i fo e tātou te loa. E so si o le tātou ngana le whewha i ma tātou tula whale. Ia o inga, anga le kupulunga i mea, e le mse seo ka koe loa le tamai o nonu ma ngai e fo i mea. O fui. Le whea mea inga la i o le ngana lea tule epa. Le pito i sili ona sili eisa mua i so se ngana la lau langi nei. Ona e mawhai e tātou sa mua, ona li liu le mea maalie e abea ma mea tāua. E mawhai fo ena li liu e tātou le mea e le tāua tele e lesi il whaalonga lesi tangata, ai mi milo e tātou tāua. O le me pito i sili ona tāua. O le mawhai ona momongo kua i le tala le lei i le atua. Ia Yesu Keriso malo na whaalotanga. Mani. Le mana ia i o lau whaalongo i sufi awa ia. Le e alua sufi awa. Ai e lolo lava i le alofo le tua. Le aba le alofo le tua. Le o tātou whapsanga ia. E se le mana ia e tamawhaia ia le au sufi awa. Ina ia o ase whamatalanga fo i le mariu i Yesu Keriso o le toto ma le vai. E pei o mena. O mena e lea lei ona whapea. E malu le whakewisian i le tatu amnu. Ae whaapa ia o e bless. O le winga o le upu fo ele. E bless el tuspa ia ma le whakewisiano ia le amnu. Ai pui e langa nuu ia le kewisiano. Ele whapela o te whai atutu le epa whapela o te kuinga pui fo ele mana o mia le tua se pui ngai ateia. Ai, o sui vai o le tua. O ia talia sui vai o le tua pe atu tonu o matai. O matai e la tu te tu mai tali le momoli atu ina o le. Ia, ele whapela e pule le matai le e avu. E tu matamanga mena, e iai lo le sui vai o le tua i tonu o se maftanga po se mea. E ave umba el tatu whalon. E tia i atoa tatu ngō matai ma tatu mei. Ai ave le whalolo i sui vai o le tua. E le fifiloi la mea. E fifiloi a mea le tangata o leta mwhai fwele le e momongo mai whapea. E le ai. E le malu sket siango i se angnu e le whamanuia fo i se le ai. E se le tūna e te sau ai pia whapea o lo mawhau na. O lo mawhau le ai. E work whatasi i tu i lua. Leo tato wawa i le mea lea. Lima su tasi i tu malo. Leo o lima se fulu nei leo ua saunia te oa ngai oile i whaleata wha. O lau lan nawa ai. Tua ese le langona. E o ai tangata na watu fo le lae oa koe masarasaro. O matua sui o lato langona sui o lato ai. Oe mele le mana o i tatu samo. I tatu ai atu le tatu wherwhani. E ala le tatu ang nuu ma le whakewsiano. Ia, sa o ngā tau analysing a tunga le mea o ka ua o le analysing o mea ia. Nā no whakai. Tā ua ia leo tōle. E pe awha e le sa walinga o mai le atu whale alili. O mai sa whata. Pe ua tau si itia le meo le. Wha umi na whai mo meo whaalolonga. Pe ua aia le lolofi atu le atu nuu e whai mea lofa.
pai mea lo pe o tau ese mai le road show na tatu amata mai ai tau sanga le tau tau ese mai male pe o lo fi atu la tu e fa ali lo latu lango e ala ia latu pinga mea lo momoli mea lo ile sui momoli ma na ia o fata valengo mea mele pi esse la vale ai la lang ino tatu foi tu o tu pe u mai na lo fatu ai tanga ile va pa pai tau ma fai fa le va pa pai e tu fa po i mai i se isi voi awala i se isi le fa pe le tu fa po uma mai ai o le sistemi sa o ma o ngatu le po i mai le sistemi sa o apa le o le tau a o la ofisi leo te matauina. A mata tua i whale ata mua lua matou. Lena a matari tōru. O ka se whaatumulia. Le ai ma se mea yo o ka isa vai mai ele amatanga. Yo o mai la isa whata pi o i tu malo ia e pi o i tu malo rei ta pipi. Lea sa whata no mel momo, sa whata lona lua. Tua esere ba inga ina. Tua esere ba inga poringa mai. Lea sau tala. Ua fuli le atu nuu ma ele o iei se wha mui fuli le se nganga wha maua lunga papia. Ai a whai wha maoni le tumu le tumu ai. Wha maoni le me tu i le ekisi. Ele fsiringia la tumu le tumu ai. Ma le lanu mumu le lanu mumu e sama. Ia, so vai nga talo le vai. Tu le po la u au tilo tu ye. Ele ngata i tangata lai Samoa. Ia. Ta tu le fafu. Le fo ina nginga lau whaalalo le na watu i le. Ina i tatu. Malo, whaftai tele i lau whaalalo. Ia. E ui anau tatu i fafu. Tu tele i o tatu i anau i fafu lai. Ia. Awala tu fo i nisi fo i o le auta mo ela i o. Ia nisi fo i o sosoani ia tatu. Ia au nisi fo i sosoani. Ia alua tu sa o a fa ilo mai lumai o. Malo fa fitaia. O la u le au tilo i ai tu le pa i lau fa fisili. A fai e tatu te baba ai sa o a e moni ma fa maoni me e tatu te au tilo tu i ai. Ia o fuli Samoa. Mali. A le popolenga fo la na ia tatu pe ia lau sau fo amtalanga fo il taimi o tuana o le ale ai la sei tuanga e pe ia loto ia mumu ato ai fo loto fo lele e te tau fo ina ye nisi e me fai na ngai al malo ia e pe la au tilo i el na pe afa pe moni le mele tau te vai sa o to ai. Ia. Mo matua fuli la tunu. E o fo ia nei i le. Man tu fo le vai mongo fa. E luas ful mon tu punu. Te mai no ia. Ale no tele ai o i tonu opia. Ele to tele ni si o i le mele. Len foi nei. Emo. Ele to tele nisi mai o ele nu tele o iei. Ona, e tu a whaale lei tangata le tamboi mai o nu tele. Ai le tele se la kurola, o la tau whanonga i. Ele tele se lola. A o le lola ato. Le sawanga i iei a mata mai lola i tu fui opa, marifa, o alu akuanga i lunga i o leu fisa, alu ifolo i laluwaya, alu atuanga i ngai tonga fuafua, Alamanuoto, vai mea, tau fusi, o sawa i le mea lea nga ngofua o ngai ato ina yaso ia. I nai samalalo, luifua i nai. Ia, e peila, o le vaenga ato alawalalna, lena ia ni. Ia au fo ila ia. E o le alawale mea no o iei. Au mai tau atu, ia, tangato te masani iei. Ia pia lea. Ele le no vai atu ia nei. Ia na se o tu fine ma si uso ia turpunga fu.
E sa alo Ia pa e te masani ai. Ai o te loa lava o lai ei to tele nisi o lai ei o o mai manu tele. Ai pe o le winga na le tala le saunanga lauli al maletua. Na fa pe lan fa mtelanga. Fa tai tele i le tatou nuu ia pia. Wa watu fa alolo. Wa le taimi mua le o tamo e isa si mai i le i ala motu. Io. A wa alto tele ala o mai o i ngoma tai mai o i tono nu tele. Yai umbale ori iam tamo nei ma tu mai. Ia alto nei. Ia. Wa fuli a topi tonu ia. Ai mana tua fo. Ia, sei vai pesa o tala i le mele. O le mele na malo nei ia le sunga ia fawalo. O le mele na malo nei. E malo mai o i nu ia. Nu lai tia. Awa wuna e makwata fo kongu ia i le ai awa e fai ai ngau male ori e tonu i tau ese ma. Tasiri na mea whanua noa lava. Matau ia ora mangoto o le nuu po i o siri o lauki. Ia. Te lea la ngā ruenga le lauki ala malito na whai ilo na nuu ia la mangoto. Na po ia la mangoto e lango ia. Jadi o pawalo. Ia sa tawana ba ai ia ni na po itu. Sa o lelea. Ia sa no. Lei, sa le le lau sau nonga. Lei, nai, mani. Ia. E tele atam sa utat. Seu te le fai me tangata e lunga i ua le fa ua wina le tofi o tomita i o mua au lele. Mua au lele Mary. Ata eu le tamu e ma. O peitarong tele i maua i se tala. Tele i te musu tati tala no i mea le mauti noa. Le fa pe mai nisi o le ua mauti noa ua to e manamalo mai le atinu i le apo. I paleta lua. Pena e mau e se whalinga. Ua o nei sa o les whareile i nei ni Samoa. O le soren fa pe mau uma ia i mi saut i opo i le ala ulima mai ta i o. Pima nei pe apa pe o mau i sinau tala il vanga le ata tili tano te musu tano i ai le motino tano ia le ai fo ele mo fo i tala i le vanga na e fainta fo ia no tala i e sa le ala usa nonga tu lepa e fainta te lenta tal no i ona o lele mo mai msalo o e mo mai nei te mi le fiaf al te mini ia o te tonu ele o ele o mo i se tala te mini nei Leila apa pe o leu mai tala i o leilu mo tala mua laua au mai tala mua. Ia. Ela no tau pa ma ia on o le sore no fa longo i news. O nei mo mai pa unga o fa msinonga. Ia. Ai si mata upu le fu le mani fu tata no atonu. Na mata no il proclamena po pati ese fu enkon mata no ia. Mata o i le morme o le ai fa le mafu fa ale la tap kang fila analyze from a different people. Ia. I le toru le o le asa uni i sa mo e fili so la tuteta. Ta a mata maila i le lomtua. Ta mata mai lomtua. Le asa ai le asa analysis i lona tu langa mamalu pa le nganu lona soifua o oina o lona lofa i lona i tumalo lona lofa i le atunu o ana her own properties na fisosoani ai e tali ai lona i tumalo e tali ai se vaenga whaai o le asa na ngaru mea umai le la ta analyzing sila mata male i o la la so sila e vanga i ta mata me lontua. No whaalongolongo i le lato whaalau iloa le nā luana i o i le whanga ma whalse la. No whaalongolongo atu le ia le iai. Te le ala u whanua noa atu le pa. Ia. O la lava e tu i lava le mea lea le mea nā lai ona malepe le. Le pasi.
e fast. Wale vangalu ang iluma le ia le mea. Se wale vang kako kamo e iluma. Wa makwa ayo ka fia nga fas pepa ia nga kalangoi nga mea. Ma le nei lava e fai lava. Ole nei lava e o ama fai mele. Lata mai anga na lai ona. Ma le sila mea matua i o le talitonu ia ile mele sau no ia le sau papit. Ole fa pe mai. O ia na tau fia leo. Ia ona ilo ka ia la uli ai le fai ar kisimas. Yeah. E mana tu e fai fo le e aku leo lo ka mai la uli. A la po e mai ata mai o tutuila. Ale fai mai tala ia o fano no tele. Ole me pito sino fano noi. Ole ala me tu ia le me. Ale aina tau pi mai tutuila. Aina mai san tu tau pi mai tutuila. Ia awa na ole ole. Na iwa na ole ole. Io. Na ole ole e loka mai. Al taimina. Angale malo si rauli fano e uma leia lua be aso e wa la wo close down uma me uma. Ape uma Christmas Eve nga Ia nga. Alanga wo e afu ele mta upol malo ma tutuila na no e fai. Ale wa kule lo loka mai la ule malieto. Ia tatia la na mea. Ole me te fai tu. Ole wo atu ole onga to torno sa mo. Awa atu o se fesa. Ole onga komo la sa mo ia le fanga farsela. Mani mon Ya ta milo mai ia pia te alua ngai o le si ku ta milo tu ia pia te alua ngai ale pata ia pia fa penale. Ia. Ale wo ole onga komo sa o opo. Sole. O fai e ale mele o le la vai fa matala ale mele. O te ilola. Ua matua ile ai a se sia me o toe ba ai atu ia le sau ia tu le epa al wifo ia ile lomatu le mea etas ia ula ia tu le epa o le mamalu o fia mesa ia ua malanga esi moni e te wha a fofonga le leia tua e lana sau noanga lau sau o sau o le ai se mamalu o toi ei o elo fo ile tala fo ile e te tangolo e wha aleanga se tangata pe te tangolo e afu e te tau tala sa olo i se mea a matalon masangia i alo leo a o le taimi mua e sau noa loa i sa whapito e se lo te fia whalongolongo i taimil nei e a mata mai loa sana whaupunga a mata mai le amatanga i se meana ka pēlo maka me whalongo o karinga e whapena o langona au te reo fui o langona umale leo i tātou tau te alo wha uma i o au ia e pea ana whai atu lau tala mua i lo le fia fo i talan whai ei ai o te alua ele mea fo ele len sa wai tātou i aso ia ai a mio valea la tsa alu ta maa mai oe avel whaleo leo ile whai ani au ainga ile whai ani au mena o lo alofa moni na ilo atari tai alu avel leia i o tu la fono le fo ia sasa mai lava ilo matua tu la fono ona ua soli e la auli il mali e tol tu la fon lea la ua lai ona tupu mai e whawhita auli e tutonu i o lea le tu la fon o le naso o te mana o la e toi alu sao i tua i le la whengainga ma la auli il mali e tol na whai wai mana tua na i la whengainga na whai e tonu la mena tu ui e ia la auli il mali e tol wha vai tuli. Ia pe just step down. No tolu na mea. Na ole mea la no whaalongo ia ula tau ia. E whapea. Nga step down la nam nao i laudi. E step down. Se i umbal whamasinoka. Ai toi uso tul tai au leo la toi atu la tai au e avu. Toi tano ina ia le mele. Ai atu lo. Wa kipelo makua le step down.
Ai koe rua le koe mai. Ole tuli. Ia pole avu. Pole resign. Ole ele se step down. Resign pole tuli. Ai resign la. Ia lona winga wai out me o ai tonu palimene wai out. Ole mea tonu alalna na finau e lona laule mai te o ele aina. O ke le step down, o ke le resign. O ke le karkongu fo i melo lo kurio. Tutupu mai lo me. Le ala e tau au mai ala e lo matua le mele. O la aule to tasi malona molianga. Lea wala i ona taape mamalepe ia le pati. Ia, pe ona i mena i lo matua ia. Ma nei le tā ngā i me te tasi. Ele leia whanongo le me te tasi. Na whaia ia o le vainga na te mawhilipili. Tau mai i mea le maupoponga o se wha maupopo inga se mea. E a mata to your own property. I le umi o tūra i mai le pāle mene. O iai sana property e mwhai ona ia wha maupopo ina ai ia se vanga wha whai. O lona tangata i le whaaleanga nuu. I leo toi nā malaina o ia o le awhini o le tamaainga. O le sofa fia mele ai. I tai o le fia me i lunga o le tofi pare mia. Na whawhena o le tofi pare mia o fia me lunga. Ona o le awhini o le pare mia. Na ia wha maupopo atu se vanga whauwhai i sona whale. Se ta amata si mesia. Tu le pa a whape tātou te au tilo i le whamauponga mea. Ele ai. Mana ia. Ele ai ma se mea e tasi e whapea o iei ia nianga hall. Se ta tu ia sawa i behoe e ini whale mwhai ona pēnā te organisinga ia se hall. Ho lea pilau i le petesa. Pēnga ke organisinga se hall al malo. E whai ei mea al pati. Le ai. Sau i le tūlanga walai o na o le palmia. O le whaaloalo. O le whaaloalo le pati. O le whaaloalo le pati. O le whaaloalo le lauli le mali atua. Na abe iei. O ia o se tofine i tonu i. O ia fo o se tina. Wa lafo i le whaaloalo le pati. Levo e na sa ua ala le whaalongo langa whaamtalanga len fai i le whanga mwhaasela. Na whapelan tala. Ona ua sau le tū ma le pule. Ua fia pule. O lau fesili la. O feo mea ia e lua le aria i mai ele mele o le fia pule. Pea e sila la il to alu se furu le ngoi o. Ma le to aono le na o ese. Ma le to aiva le nga hang. Ia tu lepa o to iba le makwale ilo apo fenbe o ia. O lan fatentari. Po fele tu e mawhai ona toen no foi tono palmeni. Ia ai whai furo. O umaloi o. Ia ai oki e lo marako i vale. Lea la o baba iei. I le fuli la le tunu. Wala na fuli le tunu. E le ai masesi au lato e o ovo ia ilom tu. Na tele mawhai ona ia wha mabu poina ia se pati. Na tele mawhai a foi. Ona ia whaia se avu. Ia se whai unga. E mawhai ei ona ia organisinga se mea na. Pai ei lai ei hola le. Al malo lai o i tonga i mato. E mawhai ana ia ngā organisinga ni mea na whai ei ala tu whono mawhai ei mene. E se mula malau li al mali atua. Whai o lona ia lava mota le whai e. Kei, ia. Ta whasolosolo atu pia i le lom tuato ina, ta whaiute ia, mana ia mo whanongo longo le atunu. Ina ia i loa le atunu. Le lato tangata taito atasi. O ai tonu le tangata e anga i eile na filfilinga. E whai mauna taita. Le ala o tairo.
ele mafai lo mtua ona fa mau popo se me lona lua pa se furu ia tausanga ile pale menio Samoa ile iso na fale fa mau popo ai se o pe o me umai e tatitara no ia analyze me umai ina imfai ona malama Samoa mafai ia lana fa tau lela o fast food sanga le se fale nothing at all le foi la tatu fa pe o le fale rent le fale le no foi I vaiala la le fa Samoa I se taita I ele o iai ni me tu mau fa pe e mau popo ai se tu a fe ele mau popo la inga a fe ele mau popo le ele la uta tu loa o Samoa la vai ele te tau ona taita iai se tangata ele ai son ainga eleison to lua eleison fanau aisia leangala o me umala ia tatu te ia ele o mafai ona ia fatino inda ia se fa mau poponga o se atu me mo mua lava na tatu tiro ia pa se puto sanga I to tonu o le pale mene Samoa one of the highest space I to tonu le tu ia le sa o tonga me fai long se fatino I mea alala mele utatu vai dan mele utatu vai wo mai nale lo msuia wale la uva ai mele ele te taun tu la mai te I Samoa nanga isia ole meto te e a mata mai lo tu fale e a mata mai tu tonu le ainga o la uala vai to tasina wa ele te tau ona to ia sia vanoa ole lo matua te sawe I te ile tu o tia lopa fo ia I lato o le muli e pia matam fai me lea pa fefena fa ma popo mai ele e foi ele tangata na ele mali langa na mai fa TikTok e tangata le isi foi tangata algo lo fesire to ina e fesire mulia ke me e so to lua te lopa ne vai no vai na fa tante tau e fa ata telefonga a o vaenga I o le leadership le nga me tau leadership o tata le tua e te mana malama o le me tau leadership e te tau na ye spouse e te tau ona ye spouse e sia le nga fautuaina e fautuaina ia le tofi le o le ta analysis la e te mini mo wa out me out fia me le te tau onto e palo ta isis ma do tata la no sa o il me tau la singo me ia patu e uma lo fia me ta me ia el toina ia sono ia mana ia la le mele we au mai fu le e tau na iso to luam sa fana tau na iso to luam sa fana we em fai ona e tapa I fautuanga le lo to lua ia e tau na iso fana we em fai ona e tapa I me fai ole se ole lo matua Wai so fale la vale ma la auli al malietua se manu e fai ala vale la auli al malietua e peia o sona ia sana ia tama ia la to lua ia wai ol belna ia ele feinta tu ta ua ia da auli al malietua o sana to sona peia o son to lua ona ila tit ai peia o san tama e tu mai mea ai ele mea no falongo ia e ele mea na o te ngia I lo matua lau le maletua ma lau e lo matua le fia poto ma le moi o mea foi o tina foi women for fia me e pola ele tau ngo friends for fia me friends for fia me e foi la le si vaenga na latu na isi foi tina na latu me la no o les fana ai na vatu se mea lo fana tina ia o le lau ala tu lauli ai fai ena tina ia se fa mo le fia fai se matou taimi e fai se matou talai o ona fono la ia le o le lau ala tu lauli e fai e lo matu sole lau le marito ai le liu malo mo ko kengi fai e lo matu o le o te fia poko
ele tasi ale vaenga e alu mai mene ele se si vaenga ele fo se si vaenga for fime just only friends for fime ia olanga vaenga la na mata mai na ona o loa wa o fite na i meia ai sa olo maua ia laulian malietoa ma whaalongo pe ia le la walulo le la o matua mati e mai ai te minne ia ai ta otu pe la wala i le mole meole ole ainga le ai se si fautuaina ai le fi whalongo fo ia lo matua ni fautuanga nisi o lo whapena la tlata ia te ia ai si le atu la fi whalongo i fautuanga i siang kama ia le le ua whale tonu ia o tasin na vaenga le ai ni ana le ai sana fautua le ai sana tolua le ai sana whanau to le ai sesi le lei e mawhai na fautuina na ia o la una e sa oila lau saunanga e le to e o ngalan to e tu mai il foi e le to e o ia ufo ia langa e le mawhai ai o na nga i peilu mal tatu wa Mana taua i o le tātara noi characters ia. Langa e tau whalongo mai le atu. Ma whai e fwele o le lato fo i ba ai man lato fi. A o le whai e balota. Le asau ba ai i ai le character leo le lo matu. Ele masani ai peitai. Le asau ba ai o fair from 1 to 10. Le meo leo la tau wha aleanga. Le ui ai. Ole tūlanga lawa iei le o la tau whaleanga pe au kau o maku marisefu. If I'll be honest, it's I will rate it for le ole van. Ona lai le iso o ifo le si vaenga le o anga iei. O te le lo fo peso o la tu tamizanga le iei. Ata minu. O matua mawalunga lava le tūlanga o le tau whaleanga la ui. Nei. Wale mawhai e lo matua ona te ele mole meo le o le ita. Ma le fifia i a lauli al malitoa. E le ai se taimi e sau no ai a le sa wa pitol taimi nei. E le mentioning ai se mea ua wha le tonu ai i a lauli al malitoa. E peo launa i loa iei. Ai o te loa au la tau ia au nufu au ia ma mai tau iei il te mine o waku marsefu. Okay. Ma nei e o me utata no iei characters as a leader. O se taitai. Ia o vanga muli au te tiro mole appearance to the public. Le asa sila iai fia me i mai amatanga o tanga te matua i leise me masepu i mataudia o leo i lungo social media teimi uma but recently an uba ai wale up to date mai lo matua i lana hairstyle o ana ula o na la pe ua mata o na le popole iai ia le ala so ai le appearance a lo Pari e voi e fai ala utalanga i la umatutanga mulmuli i le fanga ma fatsela. Matua i maua lalo. La uba i le appearance al lomtua. Se tu loa makua ve ua le uluia e le masani e no vai e fapela. Tau tala foi e sau noa mai foi vai e tele o teimi e pe e fo la lo le vai. Le eye contact. Ia ai mana tua. O tangata o ina mai fafo. Ia mon. O le mea nei e pito i sili fo an taua fo ia i to tonu ia i mea nei ta te alu ia. O le the way you look. Ia. O lo nofo e lunga. O le au tilo, o le vaai, o mea umana. Whai tau in.
fai la utala fu le le o le tau pou le palua le apa. E iai foi tu la fono i o nei teine ia fai e palua le apa. E ke ngofolo i lunga i ngā kangoa. Sa o loa la i lunga. Au kilo sa o i lunga. Ai o lima i lalo i me le fai. E le fa pela. E na o le tangata o auina. Na a mata na o auina mai tātou ia mea. Pea e tū lunga tangata. E nofo i lunga tangata. E tau tala i lunga tangata. E se lalo whanonoa. Ia vai e fo e le si interview le ngā mai. Walui fo lava kola le ofu ia kuku lunga. Ua peise. Ua koe mai kolo Elvis ia so pese Elvis. Ele leil na e whatusa ia Elvis. Awa e loa fo ele ata fo ele o tangata le tau whawhewhi tangata. Oi o Dracula. Sole. E te loa moana na tau i lo mawhau i lo wa ai atu iai. Ia. Mana ia te lal mele o tata noi. Ona, ola, awhai o leo te langona whapea. O langona fo ina, le langona i tō tele. Let's know. Le anga o se tangata whai mataitai. E te tauna well prepare i mea uma. Na. O te iro mea fo ia na tāpena pena ia laule al mali atua, ma sio nei atua lua, sio nei fale tua, malto o tele o naitinala na iei o iloma tua. Il temi o lelei. O mapopo. O te iro fo lato fo le fautuanga i iloma tua, ia manea lo ofu lea, manea le ia ava ia ko lea kuurunga le kolo le ofu ngala kula ia le o naitina fo ia le whaalu le lalo ma o te iro le mena na whai vai teimi ia. Lea la ua o mani teimi nei. E ngā o ngā kamala ngongo fo yung au ka whapau al mele ma ngā o ia malo o mele paroka. Ele mi sisi se iau tilo i iloma tua whapea. I can see what is stress. You need to calm down. Take a time off. O la unava ia i iloma tua. O makua stressa. O le koe kia fo yung ia fo ringa. O le koe kia yung ia i le me ia ofu i whai. Wale eise tāua. Ia le tala wo ele asi utinai aso ia. Se pole a lava le leo sa kupe a ila ula e. Ia. O le mepiko siri ngang kāua le au kilo meo kaka la ila la ema lo al suki ia am kwa le ia mas kupe o ye. Ke sila pia hoi. Sila pia hoi i leota. Ia so mantua hoi lau ngā tongi ia so ia. O taru neu ta whai lota mama lutina i o e maua ta whai longa. Ia loku loma sau whai lo ka mahu le anu. Sau waia lau ngā tongi. Ia le swing o le leo whai aonga. Ia ma whaptai sua. Ona umai fo leo levas. Kau waran na te pia ke lau toina. Alun wala ngā tongi e peme. O tatou special prices la nei. O lewa maua tu mama. O whaptai sua. Eka ke ngofo mai kua mai. Tulo, sawani mai kua. Pila tau mantuai nei ia. E te kone hatia. Ai o le appearance lava le metaua. O le la ei. Ai langa ele imasan yelong tua. Sa ono tu. Ia. Awa ele o lo matua i yaso ia o matua mana ia le lato maftang. E tatau tilo ia i ese le mamalu. O le mepito siri lanta awa ia o le mamalu ia vo ele. E sa vali mai e mamalu e ia le tangata e vai atu la e na te ngai oi mai tua vo ele i le ato ma mena. Taimine, toli. Fai walu to o lo matua. Ai te vai atua e o sa vali a vo ele pea o le ai sesi toe ango iai. O le whatalinga le mātou a inga inei. A tasi ina ua saulo matua na o e miti al mātou a inga sa le mamea ma le au sa le maru. Na mātou ai whai tuala lua le mātou a inga inei a sa vale ilo ngā tonu le matua. Te lola kai mingi. O fio whakali i am ka auku le whaka. La nai wan fai mai ia le si ali le anga lau ngai fo.
estapa na la ngai foi ia e ui lava no le ai e ai foi le se fatatali ia o le si foi tu le nga ngai foi ata tu ma ta ia ia o mago o I mta tu la usal mame o lo nga le ma sen mame ngalu ye ia lo suafa in o tu ai ia ta ola vanga muli ale ta mi e selom fia mi ia tu langa tawa o onga education le lei ila ule tiptilo le lei ia po ala ba fa ilonga o ia te ia o le o landa ngana both language le lei as a leader ia ila ule na va ai ba tu pe ila va ai ta me ia serolen fia me I de va ai fu ia mata bi fu mo me to fala onga mata mai lai lalo al fia ngai matua yes tatu wa mai ia la so si le vanga den ta me ia serolen fia me ia mana ia ole lo matua ilo no langa ia sa tausia fa princess tu no le ainga ia moni o se tangata e pito I sili ona ave uma I le fa alo ai me se alon tina e a ole siva na o mai ale siva fia me o la titi se I o anga maku a o uma me tau teine ia o mea uma na o lana tu o lana savali mea uma na walu ese le mamalu na le tua I lom tua le Matua I alu ese uma o na whailunga ele le o tangato na onga inga I lo Wellington o lo anti le ua maliu na tamata la le o langa o fime o se tangata foi ana la tu foi ola foi sai foi te mina la tu foi o I somatu ainga I nai vai mea ba su I foi e sio anti le I ona la wala su I o anti le elenka mai la la na su I lo anti le I lo mtua talu ala na la titi fia me sawa se o mo te minni wa ma ai su I ala ka minni o fea o iai ia friends for fia me o toi pipi ia se sil vai ngal na ia lo fautua lo mtua te minni le ai ma se o ko vai o ko fea I ma fia me te minni wa vai ile mele alo nei le road show le alo ni o fea o iai vai ngal na te minni o vai ngal tonu na o tauna tu I foi te minni fa le tonu lo mtua le vai ngal na to no mai fautua ina ofu lo mtua ia moni le ia le nei te le lo fano no te le pa na fa pe o te isa mo tu sa po te le fifi o te alu e avelo to finele mama o te fai e lo to finele e ka te palo ka wa I fast ai ata o e tausilo ia le sa fa pitu la ngai ele nga o ia e felwa I male o le felwa I male ainga atoa o le mea lava la e lolo e ma o taufi e mateo ai a o ia e tausi ala I lunga o le sa o whapito ma o le tangata o le ainga e whaalong ia o le mea whalana e whaingata te le ai a fia mele te mine o na ia toi whaia se whainga e mawhai ai on toi a maile mamalu lea a wafo ilanga ele I whapea no na o le teine nei na tausi mai a wha mamalu mai a o la titi se I o ma le teime o matua mani tatal no ina ia mei o wafo o nga o le atamai e atamai te le ia fia me mani atamai le tautala atamai so se toi ngā mea sau le ngangu sau le whasa mua e le leite le ia le longtua sau I le tūlanga le o le amana ia tele ia tunu I whafo ma tono o Samoa au le mea walu ese tulepa walu ese le malu le tua
la le tūlanga o le avamalosi. Ele se me ono a fia ai lona tangata to become a leader. Tulepa, e alu ese lo le malu na maoi. E alu ese me e afui. E alu ese me e keita ele me lea. Mana tua alu ese me mai a oi. Ava ese ina se me mai a oi. E te tau na e alu e mai se me to e fio lai. Mane. Lea la ua fio le lo matua. I le me leo lingu. Le alcohol. Ai le ai se me le lepe au o na filungia le mafau. Especially she's alone. Ele o e te me alone ni lo matua. Ia paula ia me ia le amalos. E ele tala le tuspaia watu ele waina ile o tinga loto. Ia. Ai leo whape mal tuspaia. A batu le wainga ia makua ingu alkan kale ki ngā loko ia makua wha toa wha o ngā inga lawa. Ia ma moe lo le mena wal wese le mawhau le. Dea. Ele o le mena o le whai meri tuspaia. O toi ngā mele o vai atu iei. Ia o le o whalonglongo tu nei whamdala. Soli, e koe ki kia whang malo si koe miuma le. Soli. Le whai pāki a kamai. Soli. So se mea la veo atu ei, la wali e tartano ai. E la tuala tua malanga whang malo si e. E koe ngoi mang kamai. O tūlanga na le ua whai atu e la utala. Ua wese le malo le tua. O ia wese le malo le tua. Ia. Le la ua atata merika ua analysis si lom tua ia. No winga au whawhongwhonga mere tato wat nuu. E le o se tangata la e toe o no mea e whai malira o Samoa, o Saule. Ia. O le mea fwoi nau o kriea uia tulepa o te ilo fwoi la tele maintala al mato a inga ia. Ia alanga e te taua na sa o ta whaamtalanga e whai. Ta fwoi ta ilo fwoi le tūlanga e ia ta fin o lo finalo e masau fwoi loto. Il taimil nei. Ia. Ta mi e se umale malong la tau mai itoina. Education. Ti e amata fola mai ia le education itoina. Ia fua mai ai lona le titi malawa ai wha ale mapa wata tele wa ai ai. Au titi. A o laua ai mai pi fua mai i le tala noa ma tau tala ma me whapena. Ia le teimi mafuta ma matua se i oa i lona o ina pe ngai male ta mai lau tele i tonu investem tu no whapena. So la lau sila le education atola. Siau ta mai susuenga ia ma telefo ia uo ia e voi la uo na ola whatasi foi i e voi a le mele ia nai tama hoi la umaka pi i funga lima i nai vai melna e la sia uo na vai mai sa lako vasenga whakasi i malisi ma maltoina. Io, e pia la e fai me mali e foi le oli nga alo lo ku risko inga lo lo ku foi le ia ko e wa e sa mai tua i stoi out like ole o nga la ole o langa o ina o tuina e mo lunga tele manai o nga malisi St Joseph malanga mai lo i nei sa lo alu di St Paul's na o to in St Paul's il from 6 from 5 from 6, from 7. Ja, o taimi na o form me le o anu fwere le ole ia 13, ia 12 le. O taimi na o form 6, from 7 le lolo ile. E na roi lola ile o toi nei o le universite o Kilani. Le mo ilo na degree le o le accountant. Ia. Manisia mau whailonga po ia pela le o tokta e alto ina ona o lona tūlanga i tonu o le malo. E lava o ina tele to ina ia na vea fo i ma ambassador ia Samoa i o i Belgium ia Belgium io pe on to e mai la ia le to ina sa un whangarenga i le treasury ia ma lea la na la ia na olo i tonu o palmeni. Ole o langa lana lua toi fo ia tuto ina nei. I
i lau fai tau ia i lana tusi ia manisi fo o tangatan matalanoa na luatu lo nei. Luatu loa nofo lisi lo i rent lo i fale fo ia a koki le ngā utai i totua. Yo, sa ye ina flat nga koki na ye ina. Yo ina la na nofo ato ina na masio na cousin la lena ambassador Samoa i New Zealand. Councillor. Yo Fautoi. Yo, ya, ha? Fautoi. Ya. E peila o la uli na nofo mai ala, ya vai. Ya. Na pole mi alto ina, ngo folomba mai lang kambanga inge. Ia ole mana ia na. Ole mana ia na ole olanga a o ino to ina. Nilei. Ole tata fu ia tamai. A+ la le ko ina le education. Ole tulanga o mea tau wha mau pōponga. O se vang wha whai ia tiai mga properties. O nia na ia mea tō tino sa ia a matai se vang wha whai. Na lau si le vang. Tutusa lele ia to ina malom tua. Paule se singa. Olom tua e makwale ia se mea. Olto ina. Nga pāwhikal ko inga maua ele HRPP ia i Petesa. Ai mana tua o Petesa ole fale al malo. Ia lea la ua maua ala wa ele HRPP. Lea voi na sa ia le o le tinu. Lea voi na sa ia le tinu whai mei ua tauno ese ia le HRPP in Petesa. Ai oku ia le fast ia onga ole fale o le malo. Ole to ina la. Ele isanga mea o iai. Alena te whaonga ina mea i lunga malos. Mea malo. Mea fo elalna. E pei sili la ititi alto ina i lomatua. Ai le sili la alto ina i lomatua o ngianga mea. Dea. O mea i al malo. Le o le pule alto ina. Le o wha mau kua arko ingo me ole fale ala i ole fale le chapipi. Ia. O tele ilo tele la le abu. Le mea na saini ri mai i al malo ma le chapipi. Po le mea wa ave ma le chapipi. Po le tulang ole fale na. A o sana ia matau dia foi la peila o mai kolone. Ia. Sa fa mau popo mai va ai kolone ia le HRPP i lona lava mota i vai vastai. Pio le tati tara no mo properties atangata ua leva nei tonu o fai ele. A faila ua fas mo tupu tau sanga o tule e paruas fu matolu ona tau sanga fai mata i ole atu. La sana ia mea tō tino ua na fai sana long ua maua i lona lava malosi au tura i mai fai mata i o samo tu uma fai wale ele iai tu le pa fa mapoponga o le HRPP lona amtanga. A orto ina ele ai ona tusi pasi te tele o le fai fa to anga ma ai koloni. Na whanau mai ai, na fua mani mauto wa i koloni wewestai. Teo pe umalai, e tau i tato wa ai Samoa, e whai i ai whitwhilinga, po ai tonu wa o mea laiti umai e a fua mai nā tangata e moni le lofa. Tato te wa ai i mea ia. A whai la fasu tau sanga, duas fu tau sanga de pare mia. Le aisa na meto tino, a foi. A fai o tele na metotino, na tia, na solo na metotino. Ai le aisa na metotino, o whaalia, e o mai i ai ia le vang whaufai. Ia e wha mau popo, e wha mau poponga. Ila rewa e maua ia le petesa, ia o rungo a wala ia, ai leo sana metotino. E leo se mea e tau paru ai,
a wa i kolone to filau eti na fa fale o to ina ia i mo te o camp te lo langa na camp e fut matu to ina victim fo ina to o nei fale o nei to ina ia sa fa nga a o le taimi lao tu le pa le se me to tino tu le pa yo ale tangata o ina le tele to sanga ile malo ale isa na me to tino ane ata te whanongo ta o soloa na mea tō tino e monoti solo. Tēnā ngā tō sila i vāngari. Au whakonga mai au bōda sawa pi o ta analysis lea. E fua i airi tangata parota. Mai whanonga. Tusa a e fuala i le tūlanga lea e te saunoi. Lea ia mase mea e whaanganga tu ina mole atunu. There you go. Le ai se mea o whaanga. Le ai fo i se mea o whaanga i whia me, mole atunu. Paule mea le tātou te ilo le teimili nei. E tofu la ua ma whanua lai tutu solo. Tofu la ua ma mo meo o pisinisi lai run solo. Mali. Le ai se si ona iloa po feo iei. Lea fo ia no fo e sau mai o ia leipata. Ai whaire pāpau visa vai. Au ngā uta tonu a mātousa. Ia. Moi. Moi. E le mole atunu. Ai so se tai la vai fo ina lona taimi mo lona ola mo lona soifua mole atunu. O mea umai alu umai le atunu. Mani. E ia na ia mea tō tino. E le mawhai la o na o i ele maa losi o le atunu. A o mea lava tau le atunu. O mea na ale tangata tai na te whaia. Mona waia. O mali taimi nei. Le ai masesi o la ua i eise whale mautu. I le mea leo talawhatai o pia. E mawhai. O na wha mau popo i ei vaenga. Mani. Ao i tala whatai leo pia. Tele o whanua lena sao. Ngā le mena le tau oila se ma fau apo se fina ngalo se si o la ue whapea. Ia. O le a whatau ia se whanua i. Fau e se whale telea. A alu tangata ini mea le atu nuu. Fo le fia malo lo mai ma fia o mai. Fo le e whaonga. Maumai le whaonga. Nei. Tuale aia. Tuale i se mawhau pena. Aisea. I leo i se mawhau mole atunu. Leo o tātou baba ai e. I lalo inga o le si upu e le alofa. Masalo i le alofa e le alofa o ngale alofa. Lau na ba ai. E se le whainga tā, po le ona malamalama i le tangata o lai le o fia malamalama. Ia. I le tatano i. A o tangata e malamalama le i le mole meo tautua. O tangata la nai malamalama le al mele tatano i. Ia. Waivo i le taimina na whai e whono i o ale whasi o le whale o lauli al maleto. Ai whai le tala alto ina whapea. Ia ngā ua ko kongi uma, ngā e ame maua uma e laule al mali ato, ia kupe ale. Pio le inga tōnu anga ka analysis le whai, pio inga kongua, langa e awhia uma e mea ia. Ia, e ka ngā i pe wha uma i ko inga. Ia, o le ala le mea ala ala i fua ona, a o ia, ana le ai le whale le ale malo le ana whau. E le ai se mea le i tau pipi o ia. E o foi lai lona fale i tonga i matu. Ele mawhaina i ululo. Ele mawhaina whaingi whongolanga. No, i ama no. E ngā ngā i ama langa malona i ainga. I ama konteina malole ngā wakukua i ngā e te ua mu. No, win. O le whamtalanga sao, a leise mea. Leise mea. Leise mea. Malo, tau mai le ngangana. Tau mai le ngangana.
le asa wa ai tusa le ngana fia me man ngana to ina e tau yaisi na so ta inga pe vala e te lele e se senga le ngana fia me marto ina mana o fia me la lave solo le ngana fia me lungo le fa'aloalo aron ana ele o yeini upu fo i e malolosi paua upu le fa'aunga ona o le tau fa'aleanga o ile o laulina ia e le ni upu la fo le masoa pe ni upu fo le e tau fa'a palo fo le mo tangata la e le leila le ngana fi me pauana o le mea fo o le winga o whamtalanga e le winga o whamtalanga lai fai a o tūlanga e le ngana le o la lawe so solo a fia me lungo le ngana le ale atunu ngana fu le whaaloalo ia male ngana o le tato e ina matua i le a ukongia le ngana to ina e whai le minus 0 ho le e pilosione e makua opa mal minus 0 o ke le lo polar ko nga tikui ave e ko nga ngana le fa nga toi mali i se tangata tau oloa ma se tangata ua mawanunga lon tūlanga whapea ai ona whaonga ina ni nga ngana whapea mali i ona sa oila ia le o tala leta te whaalongo i e a fua mai monga le manuia e a fua mai fo i monga le o le ngana le na whaonga talua i neia i to tonu o le pale mene el to ina le walu umma ya kai lungo le e o al Facebook mali wa le ilo al tangata lon to fine la vai na te ilo o la fai tau lon to fine i ngakala i e fai a o la vai makua sau a kala makua le ai sesi e maniki o te tingo pēta fai tau i a o aina mafua mai le whaalo alo to ina tu tonu i o ile palmenela i afia me o lona le whaalo alo fo ina i tina mata mai ta i la mo Samoa male la langi ato awa o Samoa la mai o le o i mata o le tuangan ama o lon to fine pe fai mai la e te le tau i afia me e le tino maano a o lo to fine i le tato a manu ufa Samoa e le mawhai ona e whai esi tala wapena o le mea volna wa te tele menei o le whaalo alo o tama i teine Samoa tu tupu mai melea o le fasi o le tina fasi to lua tau ai e tala malo losi i lato tai to lua ai sea o nai mafua mai lunga i le vai atu le oli i la loi o sole i al palmengi o le mekele o le fai mai ku fau mai ku la fongo Samu ale akau aya upo al ko inga ia fia me so e pe ya la e o foi ai sona ia fine le fai no fai ina tu nga famtelo ia ula ia o le ngana to ina o matua i le ai se fa alo ye o inana mafua mai a me nei tupu lunga i le Facebook ma nei mea tatu te au tilo i a tau fa sa o atu la le si o li i la tungan e o foi ai tina e o foi ai tamai tai o lafo mai upu pito i silinga makanga a le fai kau i la kukonga mane pio tina mea ia ula tau ia mafua mai ai lunga i o to ina mane sau ia ai fu ia isto ina wa ai tili whaalongo whatasi tu ina na wa ai o whaise tala whapea wa whalo antie nga nufo ma ai lomtua aina e whai wha esele tamali i o le whaingal tu ina o lomtua aina au whara le taime tala noa mai i el to ina i lungo meni i le taitai ano te whaalongo atu o whaisan tala vo le whaape mai i tamai tai mena sau i a to filau eti o le mea tas
Na. Sau ia tu le epa. O ia istoina tupua. Ia o te malia ia o le. Wai te mea o whainga ringa malo. Ia o lo i whono ho. Ia ki ron ma ko le ki o i ko rua rea. Yo. Tofi. O me kai me pingi ko rua rea o Malia. Yo, tofi lauma ma tu ino tupua. Ia o ai me hoi la e kongi mai ale. Ia kala hoi le si hoi le. Ia o al melna. Ia va pe arkalas ko i pua. Ia. Awa lawa tu nei e fifu o e ti ale to fina eti ya magara ko ele o se o to se tai tafi o le la au na fu ai fo le wa ho lawa ngei fo le mele o le wa alu ko inga vo le kengi ya lu malo pa ve pu le la e fai o ke kala vo ia alto ino to fina eti vo le vai, o Sambo, o makai. Ai te alu manga o whai pu, iang whapenga role le kala. Ela ngai whapenga, o ngau, oi, ele ako koalo. Ia o Samoa. Ala whai lo tala na tui. Ele o se o toto se tai tafi. Ai o le la au na fuai fo le lele. Ai ala foi ona ele fia fa pena. Ona ele office se ofuai vai pupu ia te oi. Ba ele faingo tala to ina. Yo, male me. E pe a mata fa pena. Ai sa wa no mas me ni na e mali na. Ia man me foi len fai tu ia. No foto ia tofi. Mai mau kupenga e a ongai. Mai mau kupenga e ongai se mai. O pea falo ia nga femi kelo. Nga tamo stupu salon na mat femi. Ioi. Ai sa matala no mat polo fesa. Oi. Pa toru le lena e su e maru e tele ia. Ai pa sa morsu e. Dio suanga to ina. Yo. Le mane yo nga ngana fatino. Ya wala temini. Sorry. O al pala wale. La so sila leo tai tu langa o le amio. Tau faleanga. Pero tau faleanga I lalo le amio. Tapi se lola ia. E la vai el temin nei wa ele tala boile pamu fata mali pe o tatu ele au pamu I yeso ia ole tau falanga fiambe tau falanga fata mali e pe kamila e mua kwala la kolmea e kamila e mua kwal fengol kala e wakola kwa e ui fola ba ola audian mali atuale anga ianga imeni ia mafa'aleaga fo'i le mea walaina o I lato ina e le langa mea o whakamali kuale a feia ma kuale a feia ma kuale mawhauwhaua o le tala sa walna o le matua le mawhauwhaua le tau inga o whamtalanga e le tala whea ngai mo se tangata matua ai ona whaia ni whamtalanga whapea Mali. E o ele ngana le na whaonga mai I ana whaamtalanga vo le roadshow le. Le mea lau te whaanono ai. O le patia e tangata nei Saporas. Yeah. Nei a se si e iso na finangalo. Se tua to e lunga whaasao to ina. Yeah. Ai o le ngana to ina ese le whaanono ai. Le ngana tonu ala le ngana umai ale to tele le wei il teimin nei. Ole to se mafufau. Walu le mafufau wal mea. O faali le mafufau. Yo. Lo te un mafufau fale ai. Esa oi kala hoe la uringa I kongol palmi. La mo se ir ko inga I mafufau mangu ko la urina ku ko langkanga ai pinya ngaku. O laula analysis I mainga do tatarnoanga ele te taunto tu mai I to inga character I to tonu
whamtata i ora tu. Nā sau. To be honest, Yeah. Tulepa, ta ua tanoa ala vai mesa. Mani. La ulea tala le la foi. Ele tala whenga into e tū mai se siol tō rua lea. Mani. Ai mai se alto ina. Ia ola tū ia e. Tali, tala whenga i alto ina le tūranga lea. Sau tō ina alo e whautua mai ang kama i e kua. Yeah. Ai si sila po ia i le i whamtalanga o na jokes mana me i e whai. Lai no fo mai tua ia pepe. Le tambo e nei ma masto ino ale bina ali. Ma kua pula lalo mai e pepe alai wha makala le joker ko ingai i le alunga karangoa maleli i lunga lang. I le amisi si o fifi esu, lana vai. Nga, alai ngo foi au ka whai ia. O longa lua i leo mea o vai ia whonkoe ngā ma kua i au kilo i au ka wha au kilo i lalo au kilo lunga. Alai whai ia jokes ar ko inga. A o jokes e le ai ngā. I ringa jokes e te tau ona tō e ai nisi. A le whai il tō ina nei. O tātala le ko e. Kaka kongwala ngā le whai a mai nge koe ngā mele. Lau wa vale solo mai ma so ngā whai whamkalanga i lunga. O le aise kea. O le o koe kea langa lai e vai atu la to taitai. Lai wa pe o ia la mako whaalalo la lai vai a kua lai e pingi le whaalalo mai ambe al mako i ka iyo. Ia, la una vai ei. Le to ia o ngā se siu tō rua lea. Ia, papai. Ia, tā ngā i mai loa i le laurian malitoa. A mai atoa loe oe characters e ke loa o loo talawhia ngai mo le ta ingo le atu nuu, pele talawhia ngai fu mo le ta ingo le atu nuu, le behavior o lana, o ana vaenga umanga o lana character, o lana ngangana, ia, tā oe fula ia le wha maupoponga i mea kau properties, i einia na mea tō tino, ia mtuno hana, ia, si sauno ia. Tā mata mai lea o ngā ala auli al male toa. Yeah. O mātou na mātou ola i fō maltata nei, o au ia na ola i pia. Ai tele ala na o alu i vai mea il mātou i lo kwen mātou no foi, ia mātou lotu lai o i ala mongoto, i sto ina lenta ua nei, o sto ino ngameka. Okay. Ia, e loku umana mātou, e o vai a i vaenga lea, ia il tama le ainga atua ala mo lauli il mali toa ma mātou uma le au tivou foi na ista mo teni tivou marvanga na iol ta pesen na al mongoto sai ista mo teni tivou yo na mata mai lai na le o ina le tamare o lauli il mali toa mai tono le ekalesia o le youth na mai foi le nei tu ai moto mai umai nei le ile au talvou ala mongoto na mai ni ai ke o koe kulia o ngomenge ka ola o koe meo mai ia no mai umai al vangal nei Sam Saili nisi fo isa ola tu mana sa ye tonu i malo lo si fo i o vangal na tonu le kalesia oi na saulola ia le malisi o oi na head boy fo ia la auli tonu la tu Coris St. Joseph a ole o cousin na maola fa tasi foina de leo sinave o foia e o tu i vasinga no nivo al fam talanga le leo sinave wa tau sanga fa tasi mala auli al maleto me ol paula valle al komiki me o mai a kongel ka malo le pai pa ngai kua ngai le malis pa pasi lungal fue o malama le aonga ako. Wa voina. Wa fiu e fesili. Ai fefe umala ko ia lauli. Lauli el malito. Kai minga o el kambao lauli ia lauli e fus. Wa fefe la mala wali. Ia vai mala tala ala o kambale. Mai nga fue umala ko la aonga ako nga fue. Vai le mse sim venka wale walo inga e poler kumalo ya Saulo i St. Joseph o mai le St. Joseph Saulo le o laule malitoa la ko het poela
ila to sa Tau. nga tayo inga mala onga Mm. ai we follow finger ring al polingsia alang ol time na ole mato I tele ia finga manga ma me ia le ainga pela astam o ia fa mo ision tamba wala nga o nga vo ona uso vo ia o la e onga uma le oli na matu o lio ma le oli uma na wa lio voi na sa nei faila na avalele ia stambolio ia pe o me uma na vo na o le langa na tamba le o inga leven faialan tala o le se o tau tu lepa langa ave o malo e ka onga fa fo exclusive I kupel malo le o kupea o ma ko yang fa o ngai o inala na mata I lona saulo tamale fai business okay tau tua lolo na inga tau tua lona ia lana ekalesia tau tua I tu malo ia o le se senga la le ori oisi o te tonu o potu aonga na tele ila tu taimi tele ila tu taimi na whaaloi o ia laulian male tua tele o lon taimi o tua I me ia tau tua I le tunu tau tua I malo tau tua ia ainga tau tua lotu tau tua ume lea fo o tatu vai il taimi nei saur tangata leinti kui aina ola tau tua wa I whaalolongi al taimi nei pai tango mai le tua whanu so se mea sa vale koe laulian male tua o ai au matua mani e pe o laua koe waku sa le sai o ele fia tango I ma fi fatalo fo I ma fi feilwa I pa mamalu ele se malana fa mamalu ele tua tangata mani tangata leinti kui ulo fale sau ilo na fale pai na sau nia o le tangata na tautua malama le leile mea le ao o I ilo na olanga nga ke eta inga ni tangata sto tele mani le na fa weno na fale fa pela ele fa pela na nga ele ave ele tua o le tangata na soifuifu wa uma na filifilia ele tua ele taimi na te leading ele tu ta pena le fale ta pena me uma ta pena le fale o vo ia na ia fa na o ia na business ele fa pe o ma o lo tamba o le ni business ele fa o business fa o ia vai o mai taimi ia le na ave nei fia se fulu ia morianga mena o fena sa o tu pena ta lo for business ia malta to la ia na so sani Ula lo fo le tua I ele tangata non na tofia. Leanga mau al so songi mai aka ko ngeinga. So songi okay. O le pisinisi a to aman me. Pe o mena na to tapa esta. I mena ile. Ia ole sa ni ninga na le tua tangata. Ele se tigui ana tofia le tua. Ele taimi. E na te taita inai ia le tunu. Le uta to wa ele fale. Sai uma ya me te minni mani e mena o tele popole apo ata u fale anga I fale me pena me ua io te lolo mau turta analysis I fare un longo le pesi ele palota le fai unga la tala le asufinga e te tauna poi e te tonu palota tanga tau le ile la uli le malito ia u tulepa wata tau ona palota ia il malu le tunu na u fai atu ta fam delanga wa uma foi ona ta fai mai le ta analyzing mai ta tai totas o to le la u fai uma I la u le maleto ia u la to ia pa wale o ta na ti to em fai ona to fa foi ia le mamalu o ta to tunu ile mei o tele popore a uia pe pare mia pe ai paule o tangata o te iloa ula tōia na te toe whaafo ia ma o le atu tū mai te tono le pātire o le fast e au ngā me o te tuputu lepa o leo o wawa ai atuai wa a o ina umma ia matangata I tono le pāti
Sai. Mana ia. Lau o ina leia tangata nei le me e whai pia o ni te me tū mai pati. I o lau na. Mana ia. Ole banga muri ala tapa i banga leo ta. A whaila o leo ta manatu ole a palota le e whaila au lia maletum te tai. E le ma whaila tatu au no ina le au lia maletum. Lea se fautuanga. Lea se fautuanga whaartangata palota. Whaartangata Samoa. E a lofa moni ile ole tau whai mata ita e Samoa. Lea se fautuanga e ono ave. Mas foi leo se ta ita fautuanga. O lau fautuanga lele ia lau lia maletum. Me mua e toi te palawa i le teimio whawhita au li o le. O le atu. Ina ia whau mai ina ona lona mawhau mon languna. Lona lua. Ia awana i whangalo ina ia le whe au tau moli asusunga i whawhenga inga. E tau milonga le nalu nei i... Tasil na mea ta ua a. Tasil na mea. Le ai a se whe au moli mai e sunga i whawhenga inga. E le o sau le melea ia wa ai i le alofa. O a mea uma ai ia maua le alofa i le atunu. Ia alofa i le atunu. Ma ia sa ili, ma ia whau i le tonu, i le ami o tonu. Ina ia tu e le ami o tonu. O le mea pito sili nan tau o lau na whautuanga. O le whautuanga muli mai a tau as a counsellor. E ta tau ona iai se tangata le leilawa. Peto lua, peto tolu. E whautua ina e le ngata na o la auli al mali atoa. Awa e le aia sesio minister, le ai sesio te tonu al palimeni. E le o i ele mele o le frustration. E le o i ele mele o le stress. E ta tau ala na iai ia sesi. E mawhai ona. Whai ma advisor. Whai ma advisor. E te alu ai whaalongo atu o matua ngingimo ua le mawhai e oena tau ave se mei tu tonu i o. Ki whalo i e kamanga. Tamalana e nofo lei mai. O tangata na. Iai le tō whaama le utanga. Toi whaa te visiano ina lona mawhau. I ana whautuanga e ave. Ave ma le alofa. Aua le whaitu au. A whai lawe e whautua i le mea fo le whapea tu e tu. Tu ulau mena e whai, e le o le lei, mai le maua i se whi alwhaninga. Manei, tu sao. Tana tau tar sao. Manei. Ai leo la laku la awha pe o le fast, ia alu pe o e whai mena. Ai manga i anga. Io, mai manga i anga, lango o e o le fast, lea. E mana o mia tana te tau tar sao, ona o lea e tātou te tala noa i le alofa. Ai alofa, tau tala i le sao. I ona whapea tu ele o sao whamtalanga. O la una whautuanga, o le whautuanga fo le nai watu. Ma ia sa ili roa, ia mea u maia. Le tu tupu te minei, ina ia wha nofo fi le mu, le atunu o Samoa. O le majority o le atunu o te minei, o lato fi e loa, le moni o le mea le tupu mai atu au, le moni o le mea le tupu mai i le professor le umaliu. O mea na o le no nofo i le atunu o te minei. La auli al mali atua. Le ale fina ngalo le atua. Su eni. O le mea na o tu tau fai. Ma o la una fautuanga. Sa ili uma me uma ia. Le audit le ia nei, forensic audit le ia nei. A mai uma ilunga lipoti. O le fia fa fonga le mamalo le atunu. Le ngata i tono Samoa. A le lalo langi a toa tātou i fafu. Even huia. I tangata sapora sa le HRPP, ma uma ia pātia i, lai lau te whiwha alongo uma la wale sa ol mele. Tai. Ia, la una whautuanga. Ia, maneia, whapte tēle langa o e elo o tamai whapitoa mea tau counselling, na pula tala pia ngai. Pau asia u whapongfo mele uso, i se ta ua fo i tua lalo. Le i o lero whai e tu sa upu mtala. Ia whai le attitude to tulepa. Ia whai foi whale tonu, whale a onga ia teia. Aua ne i palasi e wane
o lisia e aro lua e toe pa ua mele o lea o pule io e toe pa ua e a ua fōringa mai o ia pule tasi le upu e le lua e le tō ia whai la ia winga i o tai na ngalua i lana ma pale a onga i a teia aua ne iai se taimi la ulian maritoa ia tu mau le winga whaaloalo ia tu mau lo walofa Kawane iai ni vaenga whaapito ai lau wa ai tu tono ainga whaupwhai. Ia tutusa la tau na whitwhilia lau sunga la ulian maritoa e whai mao latu teitai. O upu tu sao ma upo le lofa. Ia aua ni ie pai i le melea na whai e lo teitai talo olea. Wa pi o ie pūlea tangata uma. Wa pi o ia e tasila na upu tamo e tangata. Tasila na upu tamo e tangata. Ia tau mamau ma le vaenga lea. Vai. Ile te tau na eita ia maua. Aisia, langai mate aru lofa i lau sunga. Le ua umana whaile ma analysis ile atoanga o tau e tō. Le an mafu angan mata noe papea. Ina ia sa o le va aia Samoa. Mai loa atu, me marolosi ai, ma me vai ai. Patai ia le fua matu ia le uso ia le otala na fautuanga wha kansela. Io e ta ua tele. Ai tasi fo lana mea leo taua e tau. Ai yani fai fi au sito lua. Fai fi au leisi po le alisi fai mana kansela fai mana tangata fau tua. Ia e mana ia tele le fau tuanga. Ia o manatu e anga i tulo i se mata puna e ta pena ma iai. Ia mata anga i tulo i le vangu muni pe apa pele. Pe isi si o finangalo i ta puna na fai moto tolu le mai wharoa. Le ai, pauale mea e au te toe aso tu vai malu i po e ngai i le sunga fo i le tui le epa le alo le mali atoa. Ia. Ai whapea fo ia le awhionga i le sao whapito. O le moni o le alofa ma le wha maoni o le tanano. Le o te tautala atu pai. Lau tautala pea uia ia tia uia. O le moni na o lofa le o matala noi nai ia winga esi. E walai. Ona wha leo atu wha pea. Awa o leo o ma wha leo atu. Ia leo o le to tele o le atu nuu lai lofu mātu. Ai le maua so lato awa noa. Wha aulo wha pea. E abatu ai lunga. Le lau o wha leo atu ai. Ona tele fo o nisi o mātu tala noa. O le lato tala lea. Kaua leo lau tu o lalo le malu le tunu. Wha mā le tātou sau. Po le alo tātou le fia i le sao whapito. Ma le sunga po i le mali o ia tui le epa lea sai lele mali e le ngui. I o tōwhina ngā mali. Ma ile upu. Fo i mahe e o le tunu. O nisi fo i ua uma o na wha i ai malu ma pa i o le tātou o tunu. Tōwhina ngā mali. Wha mā le tātou sau. Iai a upu e wha o ngā. Iai fo i a tātou langona e wha o ngā. Iai a tātou upu e whai. Pau nā lau toi soso atu i le tunu. Mana ia tele lau whautuanga nā tu le epa wa ave i laulian mali toa. Laulian mali toa. Mātou te iloa lo olofa. Ai aua ne esi. Ia. Tu mau. Ia tu mau. Pai e tu mau le wha mau lalo. Mali. Whai am whataita inga o e tele o teimi. I teimi e so e fo le vasa ia i me nei e mātou te iai tu tonu i nei atunu. Le whai ngō fie fo e kale si o lo mātou iai. Ai, e whai am whataita inga e tiau. Ti ngālo le fia. Ai te wha mā ngalo lava. O le pōlenga fo inana ia. Pea e tautu mini. E iei loto wha mā ngalo na. Ai le wha pēla o mawhai atu. Ona e tū waila ia le mal sasa mal pule. Madi. E te wha mangalo ai whaile mea tonu. Bale wha maoni. Aftai. O le alofa fo i o Iesu Keriso. E le wha pēa na sau Iesu e le wha pēa na sau fifile mūle whai na o lang tala inga. Na e fo le teimi na le na
tota ma ye no fo ma masasa solo tangata i tonu le malu o le tua tau ai fa fo mea ele fa pela o fa le tonu Yesu ina le ai o le alofa na Yesu ina ia aua nei soli e malu o lon tama fa pena fu ila ia se vai ati oi Malia. a e loa lava e te tau na fa ali i le alofa ia so mai fa ali i le alofa Right. rolo fa moni na ai ia fai lava i lunga i le awala e tonu masao Right. o te mi lava e fa ale tonu e lau fai unga ia wa e se male alofa o e se fo i male ami tonu ai e fina ngal mali o se ma ua na fautuanga o sa una fautuanga tu ia tu e leuso ewe e la le fo i fuanga e atu e fo ia salo la e te mi tatu to e whelua ia ona tatu to e tatal noa tili la ia le nisi mea na o mia e fo il mātou fo i so sani la to ia as counselors and social worker and financial mentors ia mātou te atu fo so sani atu ai nisi mea tu te fina ngalo iai ia ola ule atu e tu alalo atu tu le epa ai whaftai tele ese le mana i o ta whatatan mangal nei aso fa malo fo ia toe fa pe fo il faltua e mese ia il na fo i tu ole ke lope o fa pe no to wala lai ia o sa una to e tu alalo atu i lau sunga tu lepa ia manatu telepeo ta taimi ta tu e fa so fo i vai fo ia ai ona ua vela fo fala i ta whatanonga ni ia so e manatu sili on ta ua mea ta punta ta mo le fa fonga le atunu e fai fo e lato filinga na fo e fa lalo ia i lato uma ia e tusa o le talanoina o lato wamionga characters ia o me uma ina ia fai mafalea onga ia i lato palota e fai i lato filinga ma nesi upu muli lena e ta o ia me ta o fai uma decision making e fai ma fautuanga tasina me ta o e se ro decision making ale tai o le ile rofa wa le lofa o fai un sa on fai ia au manatu le ota wa le ta ma vai i le nei fiafi na me sau fa to fa i lo tato nu ia o te manatu foi la se fa tasi lo ta sa yuta le no uli nei ia e te fa so i fua mai ai fa to fa mai tato nu man fa ia e mole atu la u fa malo ma la fa ftai i la u fa fonga fo i le nei tu la le aso te tonu fo ia le fo i se upu wala vale i le maua fo i tala ua o fa peo na pa u atu ia nga leile tu na ia fa peo na fa mangalo mai fo i se leo ua la vale ia ai watu le fa malo ma le fa ftai fo i sunga i fa fengainga ma faltua e mai se au sin sino le tatu atu nu olo fa peo na fa fong mai ia au fa penga ia e mai se i la tu uma olo fa peo na fai ia nei fo i lai tio ma pa anga fo i o la tu fo i fa longoina ia fa malo tu ai ia a malo tu fo i ta i tu malo ina i vai monga tasi vai monga lua vai monga tolu vai monga malo lava fa tai wa malie fo i mata e vai malie fo i talinga i fa longo fa malo tu ai i ia ila to uma lava o lo fa peo na fai masui o tato uma lo i fa e tau mo faia ia tato fast party tono Samoa ia fa pe atu le la sunga tu lepa ia manuia tele o fai valo filima le nei fo i vai aso ia ma to le neu o weekend ia ai to e vatu ela fa ftai tele ia te oe malfaltua ia mai se no fo ia manuia tele tato fa sausonga le nei fo ia fiafi ia so ia ia ta filo de verso lo fatu dai ngau so ia ia so ia ia pa umia sia matarno ai taua nei mata upuia na mapa so atuai leo matarno sa atua i characters so to lea e fai e sau filfilinga Samoa wai le fainta tu leilo
ele mfentatu o fulele tatu tele o manino malam lama ia po le tonu tu inga tangata le la ua ma ang itonu tu vanga ia taua tele a oni e po sai fai sau feeling sangata e te tauna e mata tu to ai character certainta femta tai e te va ai e luna si o manga e te va ai e pe fai na ia fa ma popoina e le mawhai lona whamaupoina e se taitai o tangata nei ia mai lona a fuafua mai. Na ilo whela ia ne, pēr nau whai atu. O mea uma e a fua mai tonu o le ainga. Iwa e o le vanga whai Samoa. E a fua mai tonu mea tau taitai. Mea tau leader e a mata mai tonu o lo ainga. O wha Samoa rawa ia. O le vā mata whaasanga i o mātua ma whanau. O le urua i whale a ongana. E a mata me le umpuka, e tautua. Te o oa ina whai. A o whaila ina matai. Pe mele upu, aua e te tautua fia matai. A ua a mai loe le ainga poto a wanoa, o le wanoa nā mai le atua. E oi. Ia, ina ni tue tele sa upu sa utala i le vaenga lea. Ai ele tatu nunga Samoa. Pe tele ho inisia tatu utala i le aso atai au. Pe a whai e pule alofa le atua. Ita iai le soifua me le ola. Io e le aso atai. Mo temi nei. O lautou o masani. O tui le epa, whaaftairi o sua. O ni ngalo. O le o vai atu leo so mai nei I o vai atu o le toe tai o le toe roadshow alo whaatino I le temi le nei. Manatu whato tere o tōna matamata temi nei. Ia whaataua, ia le toe temi a le tatu ainga whaupwhai, ia ma le whale ata wha. Nia le tua I lau ringa, I ringa amtua ale, vena ale. Nia le tua whiangai ma tautonga tinga o tino. Samoa le tunu pele, tatu e whilo I le asotai au. Ia pe apule lo whale atua e taita I ele sui fumu leola. Pila epa, whaatai li o sua o lautu o ona masani soi fua ma ia manuia.